Hallelujah. Good morning nan tho ṭha ma? Thiang thawng in zarhteni cawnpiaknak minung le kapi kan khiahmi a donghnak ni le kan phan cuahmah cang. Nikhat hnu nikhat Bawipa nih a bia a kan thlahpiak i fiannak kan pek, thazaang thar a kan pek, kan sining tampi a kan theihhngalhter. Cun amah Pathian duhnak siseh, thlarau rianṭuan ning si hna seh, Satan rianṭuan ning le kan i ralring dingmi tete ruah zong tampi Bawipa nih a kan cawnpiak i tutan ah minung tampi thazaang nan i lak i nan nun luatnak nan hmuh, lawmhnak hnangamnak thar nan co hrimhrim timi ka van hmuh caah khin kan lawmhpi hna. Crusade tuah zong ah hin Pathian nih thluachuah kan pek lo ahcun minung tinhmi program cu a van tlamtling i a lim ko nain thazaang a cang lo, nun aa thleng lo, cun damnak, luatnak a um lo. Nain atu cu kha bantuk si loin a thar bak in thlarau lei ah tharchuahnak maw Bawipa nih a kan pek caah Bawipa i lawm hna usih. Hmailei zongah atu bantuk tein khua hna khan u law cun tuah ṭhan khawhnak ding zongah i zuam ṭhan usih. Kei zong hmaikum lei zong rat ṭhan ka duh ko. Cawnpiak dingmi tampi a um rih. Le mah ca tu ah nan upa hna pawl kha forh lengmang ko hna ko. Leicen Khrihfa upa nupi vialte kha zan ah khan heng chat tiah khan nan pa le pawl kha nam lengmang ko law. A rak ngaimi pawl cu an i fiang cang ko lai dah. Pathian nih cun cawn hna seh ti a kan duh piak cia. Meeting chungah vote in an tei sia cun tong ṭhan lai maw? Tuan te ah khua rak khan te ko u law ti te kha chim kan duh hna. Asile kan cawn piakmi kan peh ṭhan hna lai i tuzan chun ah thlarau rianṭuannak phun hra hrawng tampi chung khan kan cawng ṭi hna i hmailei zongah nanmah tein biakam thar lei nan rel tikah mizan i kan cawnpiak bantukin Thiang Thlarau a sining le a rianṭuan ning pawl kha rak rak cawng ve hna u law nan hmuh tikah a dang te khan i Thlarau Thianghlim sining rianṭuannak ti a tlangtar tang te ah khin Bible cacang he aw Thiang Thlarau cu bantuk ṭuan ti khan cutin na hngalhnak thawngin khan Jesuh chim bangah biatak nan hngalh lai an luatter lai ti bantukin aw Thiang Thlarau lawng nih pe hi tihin ka nun ah rian a ṭuan i amah lo in cun ti na fiannak thawngin khan tam tak thlarau kha hmunhma pek nawl pek zia na thiam chinchin te lai maw? Sile review ka van tuah lai i mizan chun i kan cawn ṭimi pawl kha tlawmpal in zeitluk tiang dah na van cinken timi cauk zuk lo tein keimah tu van ka zoh law kan chim ṭi tuah hna lai. Kan ṭial piak ning 1 2 3 theng kha a hau lo. Na lung chung i na cinken ning te khan si ko seh law Thiang Thlarau ṭhawnnak Pathian nih bia a kamhmi thlarau co loin Jerusalem chungin Jesuh nih zei a ti? Kal u a ti maw? Hngah u a ti? Hngah u a ti. Cucaah Thiang Thlarau nan cung i a ṭummi ṭhawnnak nan khah hnu lawngah vawlei cung khuaza kip ah ka tette nan si lai a ti. Mah ruangah amah Jesuh hrimhrim zong kha Thiang Thlarau thawngin a cawnpiakmi lawngte a si dih. Cucaah Thiang Thlarau a biapi tuk i Pathian rian hi hi vawleicung kan nun chungah nifate kan tlonlennak zongah Pathian Thlarau tel loin Pathian rian zong kan nunnak zong nung dingin Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo. Pathian rian kha Pathian Thlarau in ṭuan dingah amah Pathian he ṭuanṭi dingah a kan duhsak piak. Mah caah Jesuh nih keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Biafang dang in cun Pathian lungton khawhnak ding caah cun Pathian he ṭuanṭi lawngah Pathian ai lawm lai, a lung kan tonter khawh lai. Cucaah Thiang Thlarau zeizong vialte hlan ah kan herh nifatin kan nunnak ah. Sile Thiang Thlarau nih zei rian dah a ṭuan i Thiang Thlarau cu ahodah a si? Pakhatnak zeidah a si kha? Thiang Thlarau cu biatak phuangtu thlarau a si. Si lo maw? Li a chim lo. Pathian nih Pa Pathian chimtirmi le biatak lawnglawng kha a chim. Mah caah Thiang Thlarau rianṭuannak le Pathian bia biatak zeitik hmanh ah ai ṭhen kho lo. Cu pahnih cu ṭhen awk a ṭha lo. a phun hnih in a kalṭi pengmi a si. Cheukhat an palhnak cu a bia a bia a bia ti lawng an ti i a thlarau kha hmunhma pe in Thiang Thlarau he ṭuanṭi an thiam hoi lo. Cheukhat nih le thlarau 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 an ti hoi. Thlarau thlarau an ti tuknak ah a bia hmanh kha a hau lo phun in khan an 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 ti hoi. An phuah hnih in an chambau ve ve. A bia zong kan herh, Thiang Thlarau zong kan herh. Cu pahnih in kalṭi lawnglawng ah patling nutling nun le Pathian tinhmi a tling lai. Mah caah a bia lawng kha a ngah lo, thlarau ti lawng kha a ngah lo, a phun hnih in kan herh. Cucaah hin Thiang Thlarau nih kan nunnak ah biatak in a kan cawnpiak i Pathian bia lawnglawng kha a kan cawnpiak i a bia ning lawnglawng in khan rian a ṭuan fawn. Le mu cu a bia ah pakhat te mizan sun tlawmpal ka van tel chihmi cu Pathian bia ah nan ei ahcun nan thi lai tiah Pathian nih a chim. Adam le Eve sinah maw Eden dum chungah. Sihmanhsehlaw nan ei lo ahcun nan nung lai ti kha cu a chim chih lo. A ṭial bak lo nain ruat khawh a si. Ei ahcun thi si ahcun ei lo ahcun nung ko ti kha si ko cu. Kha bantuk in Bible ah a ṭial lo nain opposite sanchimpat aa ralkapmi bia kan ti lai maw? A ummi tete tampi a um. Mah caah Pathian bia na rel fatin tein kap hnih in a sullam ruat chih lengmang ko u. Cun timi zong ah ka von langhter i ka au law kan leh hna lai tiah Pathian nih a chimmi a chim. Khatalei ah ka let hna lai lo ti bia zong kha a chim maw? Kap hnih in a um, opposite maw? Mah ca a um zungzal ruangah Pathian bia nan rel tikah cu a ṭial ning phun khat lawng khan von lak in kan kal si ahcun caan caan ah caan caan lawng si lo kan palh kan chuahsual mi te zong a um khawh ṭhancho awk tuk in kan ṭhang ti lai lo. Cucaah Pathian bia hi cu a herh tuk i na hngalh lo ahcun Satan in a hin hlen te lai. Satan hi Pathian bia Bible a ning tiin ai zah dih ai cinken dih. Nain a sullam cu aa fiang lo. A bia cinken le a bia sullam theih timi ai dang maw? Satan nih cun Pathian bia a theih ko nain Pathian biathli cu a fiang lo. Cucaah na ralpa hi sawhsawh ah va ruat lo dingah cu kan ral a simi Satan Pathian hi boruak cung i a ṭhawngmi pawl kan tei khawhnak ding caah kan dohmi a si caah thlarau thianghlim ṭhawnnak le bawmhnak kan herhmi cu a si. A ruangah Thiang Thlarau cu bawmtu a si ma? A kan bawmh maw? Zei bantuk minung khi dah a bawmh? Amah Pathian duhning in a nungmi tinak in te a nungmi zong a hmaan ve ko nain nun aa tinhmi deuh kha ti sehlaw tlawmpal in a bia kalmi khi a hmaan deuh. Zeicah tiah cun Pathian duhning in a nungmi si cang ahcun thlarau bawm a herh ti lo. Na tuah khawh cangmi thil a si. Thlarau bawmh timi cu kan tuah khawh lomi kha kan bawmh a si. Cucaah lamkaltu hna pawl zong kha vawleicung khuazakip ah kal u law ka thawngṭha, khamnak thawngṭha chim u tiah a fial tik ah khan thawngṭha chim ding cu a si ko, anmah nih ṭuan ding a si. Nain cu bantuk thawngṭha biatak chim i Pathian rian ṭuan khawhnak ding i ṭhawnnak a petu taktak cu Thiang Thlarau a si. Minung nih a ṭuan ti a lo tuk nain minung chungin a bawmtu kha Thlarau ṭhawnnak a si. Cucaah Thiang Thlarau nih ahodah a bawmh ti ahcun Pathian duhning tein nun aa tinhmi pawl kha a bawmh hna. Pathian duhning tein nun aa tinhmi pawl biafang dang in kan theihthiam tukmi cu a ṭaam halmi hna le a duhmi hna kha a bawmh hna i thlarau a pek hna. A duh lomi, a ṭaam hal lomi cu a bawm ve lo. Cucaah an minung duhnak lawng kha an ruat i cu minung duhnak ning lawng in nun an i timh caah kha bantuk Khrihfabu innchungkhar pumpak nu revival zong a um kho bal lo. Revival zei ruangah dah a um lo ti ahcun kanmah minung lungput ning hoi te Pathian i pek cu. Bible chung i Pentecost ni ah siseh, Lamkaltu chung nan rel tik zongah thlarau a toihpiak i thlarau in an khah i ralṭha tein thawngṭha an chim timi hmun tampi nan hmuh lai. Pentecost ni hrimhrim i a hmasa bik thlarau a toihpiakmi hna kha minung 120 cungah khin an si i kha hna pawl kha zei bantuk dah an si tiah cun Pathian ca i nun pumpek ai timmi hna an si. Cun thlarau ra hlah u ti caah a hngahmi hna an si. Cun Bawipa bia a zumhmi hna an si. Jesuh nih kan hlen bal lai lo tiah an zumh, an cohlan, an hngah, Bawipa ca bak ah nun an i timh. Cucaah a biakam ning in thlarau a pek i revival taktak, revival taktak Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah Bawipa nih a pek hna. Cu ve bantukin atu chan ah hin van zoh law Pa, Fa, Thiang Thlarau ti cu kan hei pi thluachuahnak an pe, tipilnak an pe ko nain Khrihfabu Laimi chung le bang hi cu thlarau ṭhanghphawhnak revival hmuh ding a tlawm tuk cang. Zei ruangah an duh lo cu te, an cohlang lo cu te, an hngah lo cu te, an zumh lo cu te. Zeipaoh te hi anmah minung nih khua an khan, an khuakhan ning lawng in khan Khrihfabu chungah an ṭuan ṭhan. Anmah nih bia an i chah, anmah nih bylaw an suai, phung le lam an suai, anmah nih hi ti kha ti set timi makha lawnglawng kha an biachahmi le an meeting i an bylaw ning lawng in khan Khrihfabu a kal. Laimi maw? Biafang dang ka chim ahcun Thiang Thlarau Pathian cu chim hlah, minung hmanh i tlum lo. Cuticun a si ko. Cucaah tu ah khin Pathian Thlarau an hngak lo, Pathian Thlarau hmunhma an pe lo. Cu ruangah Pathian duhning in nun an i timh lo caah Khrihfabu tampi ah revival a um tuk lonak a si. Cun revival timi hi khi von i lam ciammam, von au i von ṭul i von tlu i kha bantuk lawng hi revival a rak si lo. Revival a sullam taktak an chim lai. Nizan zing zong tlawmpal van chim i kan lam tikah kan i nuam ko. Pathian lei lawng si lo, vawlei lei zong ah hin party na an tuah an lam an i nuam tuk ve. Music nih hin mi thinlung a thawhter. Khakha minung sinak i hmuhmi lawmhnak a si. Cucaah revival taktak a sullam cu revive ti kha Mirang holh a si i a sullam cu nunter ti kha a si. A thi cangmi nunter ṭhan kha revival ti a si. Bible ahcun kan Lai holh ah ai naih bikmi ka hmuhmi cu Efesa chung i a si. Maw aa hngelhmi pa, tho ṭhan ti khan in si ko. Thlarau lei ah khamnak co loin thlarau co lomi kha Pathian mithmuh ahcun thlarau lei mithi ti khan a si. Cu thlarau lei a thimi pa kha Thiang Thlarau a toihpiak tikah cun a thlarau lei a thimi in a nungmi ah a cang cu. Khakha revival ti zong a ngah phun khat maw? Cun thlarau co hnu zong ah hin a ruang phunphun ruangah le Pathian duh nih kan nun lo caah tu ah kan tlu ṭhan khawh. Kan tluk ṭhan tikah kan co ciami lawmhnak a thi, hnangamnak a thi, daihnak a thi, Bawipa cung i dawtnak lungthin a thi, lungthawhnak vialte a thi. Cucaah pei atu a tak nangmah hrimhrim na tong cang ko cu. A hlan ah Pathian lei thlarau lei ah na lungtho nain thla hna na rak cam, Bible hna na rak rel, Bawipa he hawikomhnak na tuah, pumh zong a nuam tuk. Nain atu cu tuzarh rel chih lo i maw tuzarh hlan tiang in thlacam lungthawhnak um ti lo, Bible rel na huam ti lo, Pathian thangṭhat le Pathian thlarau le kal hlan kha na lung a zor tuk cang. Khakha thlarau lei ah thlarau co hnu i Bawipa nih an in pekmi pawl a thi cang ti kha a si. Bible chungah cu bia a um i Timote kuahnihnak a ngan pakhat relnak paruk ah khin maw von kau ta phot ko chikkhat te maw Timote kuat Timote kuahnihnak a ngan pakhat relnak paruk. rel ṭi u sih. Khat, hnih, thum, go. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih an pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Timote thlarau lei a fa a simi sinah lamkaltu Paul nih a chim i kan dihlak ca i Bawipa nih theihngalh dingin Baibal chungah ṭialmi si maw? Timote, na lu cung i kut ka rak chuan i thla kan campiak lio ah na rak comi, na rak hmuhmi zei a si? Pathian laksawng. Laiholh ahcun Pathian laksawng tiah a leh i spiritual gift a si khakha. Thlarau laksawng si maw? Thiang Thlarau tong. Cu thlarau laksawng cu zei a ti? Na nunter peng. Ṭha te ta. Yes. Na nunter peng nakhnga ti. Ṭha na tel lo maw? Na nunter peng nakhnga chim kan duh a ti. Siahcun nunter peng a ti caah khatale a sullam pakhat um khawhmi zeidah a si lai? Opposite sullam zei si? A thi kho tinak a si. Hihi khamnak kong a si lo maw? Thlarau laksawng kong a si. Na nunter peng lo ahcun a thi lai ti hi a si. Cucaah khamh a co ciami Pathian fale Pathian nih thluachuah a kan pek, thlarau lei zongah laksawng a kan pek, kan dihlak in cu thluachuah laksawng kong cu na nunter peng ve lo ahcun thih a hmang ve. Bawipa nih timi a ka chimmi ahhin thluachuah an in peknak a ruang. Pathian nih thluachuah a kan pek i thluachuah ṭihnungnak kong zong kha timi a kan cawnpiak tikah cu an peknak thluachuah cu phorhlawtpi riammang i uapi ding le mi nehnak caah le cun thluachuah saltang ding caah a si lo. Pathian nih thluachuah an peknak a ruang cu hmangnak ding caah an pek. Na hmang a hau. Amah cungah nai lawmh i na thangṭhatnak ding caah le amah sunparnak a pennak kaunak caah hman dingin an in pekmi a si. Cu an pekmi thluachuah cu na hmang lo ahcun or zei na rel lo ahcun a thi khawh. Cucaah thlarau lei ah zumtu tampi hi kong an fiang lo caah Bawipa dawtnak an theih, khamh an co, an vun hrin ṭhan bangin thlarau an co hnu ah laksawng an co dih ko kan dihlak in Pathian fa a simi paohpaoh thluachuah co lo laksawng co lo a um lo. Kan thluachuah kan laksawng phun tu kha a va i dang bia kha a si. Cu thluachuahnak siseh, laksawng pawl zong siseh, kan hmang lo i Bawipa duhning in kan hmang lo a si ahcun mansung a si kan theih lo ahcun kan i sunglawiter lo ahcun ṭan a ṭha a ti duhnak maw? Zei kan rel lo ahcun cu pawl cu a thi khawh. Hmun nih tampi chungin a dang pakhat zong a chim ṭhan ṭhiamṭhiam. Timote kuatkhatnak Timote kuatkhatnak a ngan pali relnak hleili si hleili si ka thei. Timote kuatkhat a ngan pali relnak hleili. Van rel ti ṭha u sih. Profet hna nih bia an chim i upa hna nih na cung i an kut an chuan tikah na hmuhmi thlarau laksawng kha lothlau hlah. Lothlau hlah ti si maw? Sullam zei a si? Hlau thlau hlah. Ha? Hlau thlau hlah. Ti sullam na si. Cinken ti maw? Philh tinak maw? A si lai lo dah philh ti cu. Thlau maw? Oh. Nanmah le peng le thla holh cu nan hei leh rua. Ya kan dihlak kan i fiang ko eh sullam cu maw? So cu thlarau laksawng prophet hna le upa hna nih na lu cung i kut an chuan i thla an campiak lio i na rak hmuhmi thlarau laksawng kha zeiti? Lothlau hlah ti Kawl holh ahcun keimah ka fian i maw? Mapiu su ve mani nih biafang dang i cun ṭha tein i chiah, ṭha tein hmang, tlauter hlah ti kha thlau hlah ti bantuk maw? Cu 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 nih a langmi cu hihi khamhnak kong si lo. Cu nih a langmi cu thlau khawh si ma? Lotir khawh si ma? Thi khawh si ma? A si, a si. Khamhnak ahcun zeitik hmanh ah na thlau na thlau kho lo. Voikhat na hmuh cang hnu ahcun zungzal caah a si. Nain a laksawng le a thluachuah leitu ahcun tlau ṭhan khawh a si. Na mang lo ahcun a zor thluahmah te ko lai. Atu keimah zong thawngṭha chim ka van Pathian thawng in thawngṭha ka chim khawh i hi nu kum thum li nga na maw thawngṭha chim ti bak lo i ka um hoi te ko seh company hna rian hoi ṭuan i vawlei le rian hoi ṭuan i thawngṭha chim ti lo bangin kum thum li nga har ka um ahcun atu bantuk in thawngṭha chim a tluang ti lai lo ngah lai lo. Minung hi zeipaoh te kan tuah deuhdeuh ah kan hmang deuhdeuh ahcun kan thiam deuhdeuh ve. Cu ve bantukin kan hmang loin kan chiah peng a si ahcun zeipaoh te kha si thiam ciami hmanh kha dakaw philh a ngah. A tak in holh hi na theih balmi na rak thiammi holh kei zong ka si. Hmang lonak a sau ah hin theih cu theih pah rih ko nain tuhlan tluk in a nal ti lo. Cu holh lakah ka nu hi Falam a si i Halkha holh ka thiam hlan ka cawng hlan ah Falam holh in mi ka chawnh pah khawh rih. Ka thiam lo, atu Halkha holh cu thiam lo nain cumi sa i tak ka ti lai cu. Ka nu kha Falam si caah Falam holh in kan ngakchia lo ah kan chawnh pah lengmang i ka khan ni tete kan i ve tawn i cun Tahan lei ka um ka pu le ka du a ṭa le a kan um caah Falam an si i Falam holh tete kan hei chawnh pah i 2004 Malaysia ka phan ri in thawk in nihin ni tiang in Falam holh hmannak a um ti lo. Cun 2007 US ka van phak hnu zong ah khin Laimi chung lawng ah khin ka van lut chuah cang i Lai holh lawng kha cawn hram kai thawk. Lai Khrihfabu Hakha pengtlang Khrihfabu ah kaa tel caah atu ka holhmi ka Lai holh te kha ka van cawng ka van cawng ka van cawng i ka khan tlawmpal tlawmpal te van holh cawng holh tikah Falam holh kha a theih cu ka theih mi nain ka chung le pawl ka nu le ka pi ka chung le ka ka tlangval lio ka ngakchia lio kan i theih hna mi cingla rualchan pawl le kan von i chawnh ah an khuaruahhar cang. Na pa le um lo na ṭan nih a cu na holh ngai ti cu a nai holh kan duh lo ti a si lo a chuak bak ti lo. An chimmi cu ka theih pah ko nain ka lung nih theih phun in ka von holh ti ma hin hi bantuk i chawnhbiak kha a tluang hrim a tluang ti lo. Zei paoh te a si. Hmang lo in um peng ahcun yes philh bak si ko. Pathian bia zong nan cinken cang nan cinken ciami Bible cacang pawl maw na philhmi a um hrimhrim ti ka zumh ko. Tuhlan ah na rak rel pah lengmang mi na chim khawhmi pawl atu i na hmang ti lo na amen na chim ti lo na a sau tuk cang ko. Khoika na si kha pakhat te kha na ti lengmang ko. Cucaah zeipaoh te hi kan hmang lo ahcun kan philh ko. Kan hmang lo ahcun tunai ka chimmi bia he pehtlai thlarau nih laksawng a thi ko lai. Thi ko lai. Cucaah na hmang bak a hau i na nunter peng a hau i Thiang Thlarau a ngaih na chiatter lo dingah a biapi. Mah ruangah minung tampi Pathian nih thluachuah a kan pekmi thlarau laksawng thluachuahnak phunphun pawl kha kan hmang lo caah le hmang lo tinak hmanh in cun mizan chung kan relmi san a tlai lomi kan buaipi tuk ruangah kanmah nunhlun taksa duhnak tu kha kan hei buaipi tuk kan hei caan te tha kan chuah tuknak ah a herh lomi ah khin kan nunnak kan hmang tuk ruangah kha vialte kha a zawt cuahmah in na thlau thluahmah i donghnak ah thi bak in na thi ko. Cucaah ka kan chim lawmhnak um ti lo hnangamnak daihnak um ti lo lungthawhnak vialte passion a zor cuahmah thlacam lungthawhnak um ti lo Bible rel lungthawhnak um ti lo Pathian cung i dawtnak um ti lo thangṭhat lungthawhnak um ti lo thlarau lei ah na laksawng ti zong ti an ah thluachuah an pek cangmi pawl na thiter cang i na thlau thluahmah. Cu vialte nunter ṭhannak kha revival ti cu a si. Revival i a rian ṭuan ning cu nun bak kha aa thleng. Lawmhnak a thi ciami kha a nunter ṭhan. Hnangamnak a thi ciami kha a nunter ṭhan. Lungthawhnak vialte a thi cangmi kha a nunter ṭhan. Cu nunter ṭhannak kha revival taktak cu a si. Biakinn chungah lunglawm ngai in thangṭhat hla an sak, an laam, an ṭul, revival kan hmuh an ti. Nain a leng an phan i an nun ah thlennak a um lo ahcun khakha revival taktak si lo. Revival taktak cu nun bak kha a thleng. Cu nun thlennak cu biakinn i kan i pumh chung caan lawng a si lo. Biakinn i kan caan hmanmi caan nakin a leng i kan caan hmanmi a tam deuh. Na nunzia, na lungput, na nunning, nunnak timi hi biakinn chung lawnglawng ah um si lo. A leng ah khan si. Na bawa taktak kha na cawlcanghmi cu khuasak tintuknak kha hika lawng si loin khika ah khan a si. Mah ruangah Pathian Thlarau nih a focus mi cu na nun ah rian a ṭuan hnawh ṭhanmi cu hi biakinn chung i chikkhat ca na hmangmi suimilam pakhat hnih ca te lawng a si lo. Zing na thawhka in zan na ih ṭhan tiangin na innchung tangte i nu le va ka le fale le cingla ruachan le zumlotu hmai i rian na ṭuannak kha vialte caah an hmai i zohchunh awk a tlakmi Jesuh lungput ngei in Khrih mui langhtertu dingin a ṭuanmi a si. Minung tampi biakinn pumh chung service crusade camp caan lawngah biapi tuk in khan in an buaipi i biakinn leng nunzia tu kha cu cutluk pi ah kan chim kan cawnpiak tuk ti lo. Mah caah pumh service lio ahcun kan tui tuk, kan nuam tuk. Nain biakinn leng kan hei chuah le cangka in mah zia, mah sining kel, mah nunning kel ṭhiamṭhiam in nung ṭhanmi lawngte an tam. An tam. Thangṭhat nun timi le Pathian a biatu taktak nun, true worshipper timi cu hika i serving hman ca lawng si lo. 24/7 ni chiar ni fate tein khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah zei bantuk thil na ton zong ah aho he na um zong ah na kalnak kip ah a ti Bible ah amah he na tlongleng ṭi i amah ca i na nun i amah Pathian lawng lawng kha a ruah peng i mi kha true worshipper cu a si. Hallelujah. Cucaah revival taktak a sullam cu nunthlennak a si. Cu nunthlennak Thiang Thlarau nih a kan peknak thawngin kan i lawm. Cun Pathian kan thangṭhat, kan mitthli hna a tla. Cun a lam hna zong kan lam. A hmaan tuk kha vialte kha hnu le i a pehtlaihmi mu. A hram taktak kha cu Thiang Thlarau thawngin nun thlennak ding ca i a pekmi a si. Lamkaltu hna Pentecost ni ah revival taktak an co nan theih ko. Kai an i pumhnak inn chung lawnglawng ah si ṭung lo. Kai an i pumhnak inn chung in an chuak i Jerusalem in thawk in hmun kip ka kip ah thawngṭha an chim, Pathian rian an ṭuan. Farasi pawl le tlangbawi pawl nih an tlaih, thawng an thlah, an vuak, an ṭhihpheih. Jesuh min in bia chim hlah, thawngṭha chim hlah, an ca an thlauh, ralring an pek. Cu zong cu an ṭih hlei lo. Thawnginn chuak le cangka in Pathian fial ning in Pathian bochan bu in Pathian caah Bawipa caah an nung ṭhiamṭhiam. Lamkaltu te pawl chan Jerusalem ah lamkaltu chung kan rel ah hin biakinn chung i an um caan nak in leng an um caan tam deuh. An thei cia ko lai i cu leng an um tikah zumlotu a hlei in Jesuh Messiah ah a cohlan bak lomi cu mi pawl hna sinah thawngṭha chim si kaw kanmah nak hmanh in ṭihnung deuh an si. Zeitluk in an i ṭhipheih len zongah harnak phunphun in temhinnak phunphun an tuar zongah an zia ai thleng lo. Dawtnak an nei ning, zawnruahnak an nei ning, Paul le bang i cu nanmah kham nan conak ding caah cun Jesuh he man i ṭhen riangmang chiatserhnak in man kan um ko ee a ti. Cu tluk in a miphun hawi hna caah hin zawnruahnak khamhnak cohnak seh ti a duhpiak cu. Mah caah hin revival an co hnu ah Cu an revival conak thlarau cu thlarau ṭhawnnak laksawng cu biakinn chung ca lawng ah a si lo. A leng ah khan a si. Bawipa nih an in pekmi pawl hi Bawipa tu nih na hman lo ahcun a ra te lai ding kan chim hman lai pakhat te. So, kau hlah law nan theih cia ko lai lamkaltu a ngan pahnih ah revival an co lai. Cu hnu ah khin harnak phunphun an ton caah khan thil umtu nih pakhat hnu pakhat van ṭhen piak manh lai. Lamkaltu a ngan pahnih relnak pakhat in relnak pali ah Pentecost ni i Thiang Thlarau toipiaknak kong kha nan hmuh lai. Cucaah Peter nih thawngṭha a chimh cu kan rin si lo zing lo si. Hi tak te kha Pathian nih prophet Joel kha hmang in a chimh ciami a si. Cu kan Bawi Jesuh cu Nannih nih nan zumh lo ca nan cohlan lo caah vailam ah nan thah sihmanhsehlaw thihnak zong in a tlaih kho peng lo caah thihnak in a tho ṭhannak kong a van chimmi a sermon i Peter nih khin mah lamkaltu a ngan pahnih relnak koi pakua hra hawng in a von thawk i 34 34 tiang Jesuh an zumh lonak kong an rak tlaih an rak thah i a thawhṭhannak kong chim hi ta te kha pei Pathian i chimnak si. Cucaah hi bantuk chan ṭhalo chung ihsin chiatsernak ṭhatlonak nan luatnak hnga nan sualnak kha i ngaichih u law ti Pathian lei ah rak i mer u. Pathian nih bia an kam hi na thlarau nan co lai tiah khin a von ti. Cuti ah kha chimmi cu lamkaltu pahnih relnak 38 39 ah a si. Cuticun Peter chimmi bia cu a theihmi hna chungin a zumh i tipil an inmi kha minung zeizat si? 3000 tluk a si ee an ti. Cuticun minung 3000 tluk kha an si i relnak 40 a van thawk i relnak 47 kar ah khan zeidah a chim ṭhan ti ahcun cu hna cu lamkaltu hna cawnpiaknak kha nifa tein an ngah i nifa tein a ti maw zanriah hawikomhnak rawl an dum ṭi i a ti thla an cam ṭi Pathian an thangṭhat ṭi a ti. Kha voikhat maw? Vun kau ta lamkaltu pahnih lamkaltu a ngan pahnih relnak 41 kha von rel piak hmanh. Bia cu an zumh i tipil kha an in. Cu ah cun an ruah mi thongkhat an i chap. Ota an rak fiang ve lo mu ka pu. Yeah, siseh, va tel ta usih. An zumh i tipil kha an in. Cu ni ah cun an bu ah mi thongthum tluk an i chap. Mi thongthum tluk an i chap a ti. 42. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Ah, an i pum maw? Hawikomhnak rawl an ei maw? Lamkaltu hna cawnpiaknak an ngai maw? Thla an camṭi maw? Ah, Khrihfabu timi cu a building kha a si lo, a biakinn kha si loin minung khi a si. Zumtu pawl kan i funtom kan i tonnak hmun kha Khrihfabu a si. Cu Khrihfabu chungah cun a um hrimhrim awk a simi cu cawnpiaknak um awk a si. Khrihfabu ah Pathian bia maw a um bak awk a si. One. Pahnihnak um awk cu thla an camṭi, lunglawmhnak rawl an dumṭi ti caah Pathian thangṭhatṭi thlacamṭinak a um awk a si. Pathumnak cu hawikomhnak rawl an dumṭi ti. Cu nih a langmi na theihthiam fawi ding in Khrihfabu ah a um awk a simi cu Pathian le minung kar i hawikomhnak timi le minung le minung kar i hawikomhnak timi kha a um awk a si. Nain Laimi bu ah Pathian le minung kar i hawikomhnak cu kan tuah i kan i pum service kan hmang nain minung le minung hawikomhnak timi a um tuk lo. Zarh chia in ka chimmi si. Christmas le kum thar ti bantuk le a caan caan lo ka chim lo. Cumah ruangah Pathian caah a biapi bikmi cu minung hi a si. A fapa rong thlah Jesuh nunnak pe a kan khamhmi zong minung caah a si. Thing le lung ca si lo, saram caah si lo. Minung caah van le vawlei hi vialte a ser i thluachuah a pek i minung hi Pathian caah a biapi bikmi a si caah khan thluachuah a kan pekmi vialte laksawng kan pekmi vialte zong minung caah a si. Pathian nih a biapi bik ah a chiahmi cu minung cu nang nih zei na rel lo i nang nih na dawt lo ahcun nang nih zawnruahnak zaangfahnak na nei lo i hawikomhnak na nei lo ahcun thlarau mi ka si ai ti zongah khan nu kha pa cu Pathian bia a fiang lo i Pathian thlarau lam hruaimi pa a si lo. Zeicah Pathian caah minung biapi bik si. Hallelujah. Cucaah minung le minung kar ah i dawtnak, minung le minung kar ah hin i bawmchannak, hawikomhnak um hrimhrim ding a si. Khrihfabu chungah hawikomhnak minung le minung kar ka ti a um lomi le i bawmhnak a um lomi cu Khrihfabu tlamtling an si lo. Khrihfabu timi a sullam an fiang lo, an theih lo i Khrihfabu taktak an si rih lo. Organization bantuk a si. Zei lo tiah cun Khrihfabu timi hi chungkhar a si. Chungkhar ah cun nu le va a um i nu le pa le fale a um i pakhat le pakhat an i daw, rian an i bawm hna. By the way, innchungkhar ah hin family ah bylaw timi ṭialmi um ma? Um ma? Um lo nain atu tiangah khua kan sa ṭi kan um ṭi khawh si lo maw? Ho nih dah zei rian dah kan ṭuan lai timi bylaw a um bak lo nain kanmah le rian te kan thei dih. Nu nih nu rian, pa nih pa rian, fale nih an fale rian. Ka bantuk dakaw Khrihfabu chung zong a ngaingai ahcun dawtnak, zawnruahnak le mah le ṭuanvo te theih in dakaw kal ding a si. Bylaw hernak Bible chung bak ah chimmi cu nawl ngeih lomi hna ca nawlbia pek a si. Tahchunhnak ah, hika pulpit cungah hmunthur hlonh hlah u timi ca a um lo. Zeiruangah ahohmanh nih hmunthur hlonh a a si ti a si lo timi kan thei dih maw? Hmunthur hlonh belte ah kun ṭial hau cang lai. Hmunthur hlonh hlah u timi kha zeiruangah dah ṭial hau? An tuah caah a si. Ka bantuk in a si wa mah mah tiang ka thup ka kal rih lai lo. Cuti lo ahcun an i si sual lai. Kei ka le kal ko si lo. Mah ruangah Khrihfabu chungah dawtnak Thiang Thlarau hmunhma pek i Pathian lamhruainak he zawnruahnak le upatnak le pakhat le pakhat i bawmchan in hawikomhnak in kal ding a si. Bible chungah Biakam Thar chungah pakhat le pakhat i daw u, an thilrit i chaang u, pakhat le pakhat i bawm u ti biafang hi voi 50 renglo a um. Cuticun Pathian nih cu tluk in kanmah le pakhat le pakhat i daw ding i i bawmchan ding in khin a kan duhpiakmi a si. Nain Lai Khrihfabu ah minung le minung kar i hawikomhnak hi Khrihfabu a nei, hawikomhnak a neimi Khrihfabu ka hmu bal lo. Cucaah pei Khrihfabu ah kan i tel ko nain chungkhar family bantuk in maw na feel na khansa lonak a si. Ngaingai ahcun Khrihfabu hi family bantuk tein khansa awk a si. Cucu Khrihfabu i a muitin a rian kan theih lo ca tu a si. Mi nih an ti tawn leadership training na tiah an ti kan chimh lai. Leadership training thitsuaining a lam na hngalh zongah khin Khrihfabu a sullam taktak le a muitin a hmanthlak na hngalh lo ahcun bylaw in uk ah a cang lai. Aho he kan lo lai? Kawl ralkap cozah bantuk kan lo cang lai. Bylaw nih cun uk khawh tuk a si. Pakhat le pakhat cucu Laitlang ah a liamciami kum 30 40 in thawk in Khrihfabu introduce a kan tuah piak ning a si. Na ngakchia na chuah hlan ka chuah hlan in cu bantuk in Khrihfabu kha ralkap aana ukmi law in thitsuai in a kan introduce piak caah kan i ziak ngai cang. Atu tiangah khatining theng kha bantuk lam lawng in Khrihfabu uk i ṭem i pakhat le pakhat maw suai ding phun ah kan i ruah dih. A rak hmaan lo. Khan nih hin zeitik hmanh ah damnak pe lo. Ko ka nau. Minung le minung kar zongah Pathian le kanmah kar zongah hi minung timi nunnak nun man thawtnam thlum alnak a kan tehtertu cu dawtnak a si. Dawtnak a si. Dawtnak nih hin minung kan sinak hi an kan nuamhtertu bik a si. Cu dawtnak a um ti lo ahcun cite tel lo rawl ei phun he a lo pah cang. Khua cu kan sa ṭi ko lai, rian cu kan ṭuan ṭi ko lai, nain thlum al thawtnam na um ti lo ah. Pakhat le pakhat cheukhat cu i rem lo phun, i nahchuah phun, i nek phun, i zuamcawh phun, a phunphun dah an lungput cio kha a um lai i an kaa nih cun an chim lai lo nain ṭuan cu an ṭuan ṭi ko lai nain dawtnak te le cuticun ser ningcang te nuam tein khuasak ṭi i ṭuan ṭi a si ti lo. Mah ruangah hin innchungkhar zongah cuti ṭhiamṭhiam in a si. Family hi phunli in ka hmuh, nu le va kar ah. Phunkhatnak, cheukhat nuva cu ai daw bak lo in aa ummi pawl an um. Nu le pa nih pisa ruangah maw si aw si lo le nupi nih ka cu cang ti ruang i a cah i cah chawm maw ti bantuk in khan ai ummi an um pah ve men ko an dihlak nuva paoh a si ka ti duhnak si lo an um ko mi tlawm um si lai cu. Cuticun a hleice ram leng kan ti lai cu Mali hna maw US maw cu bantuk lei hna i a cahmi le bang hi cu ramleng kal an duh cio ko nungak pawl zong nih ka kal phot ahcun Kawlram Laitlang harsat i umnak sang in cun a kan cah Duhning mun tha deuh lo chap awk um lo. Kate khan va cu na ngeih ve ko nain cheukhat Malaysia phan khual pawl maw A rak phan hnu ah a vat lai dingmi pa zei bantuk si ti zong theih cia hlah Malay ka phan phot ahcun ti bantuk pungsan in a cohlan i Malay von phan hnu ah a lungdong tuk i a zaamtak ṭhan. A um pah ka pawl tete nan theihmi zong um kho men. Cheukhat cu an duh bak lo a ṭhen ṭhan colh ko. Zan khat man i ṭi bak lo i ṭi lo ai ṭhen ṭhanmi pawl. Kei ka theihmi pakhat cu an nu kha a nungak nu ka ti lai maw khi a ṭhitmi nu kha a duh bak lo i cucaah a hawi a cingla rualchan pawl nih an pahnih in khaan chungah tawh bak in leng in hrek khumh bak in nuva an serter ko. Zan khuade an um ṭi ko. An um an um na theih bal um cu bantuk. Malay ah um pahal cu te a tlawm te kha pawl cu kei ka theih bal. Ai cian kho me dong ma ka cun biafang na ka chim ahcun tlaih hren bak si ko kha. UN ram siseh law ya cuai khawh nga. UN ram ahcun an law hi human rights sang tuk aw. Nuva hmanh kha nu nih a duh lo ahcun ihpi khawh si lo. Nu nih duh na lo bu ihpi ahcun tlaih hren bak si. Awa va thong thlak. Cu tluk in USA human rights sang maw. Nuva ṭhit um cang nu pi kha lo. Laimi Malay ah an tlawm tuk kha bantuk tuahmi kha. Khakha an um. Cheukhat cu khatin ngaingai tiang oh kha bantuk tiang a tuah ko bu ah kannih chawk tukmi cu a ihpi khawh bak lomi nu pakhat a um. An dong tuk ko zan khua ma dei lo innka ka on piak zokzok u ti an i ṭhen ko. Zakhat zakhat sarap thongkhat ah pakhat hrawng sala kha bantuk cu. Le chim duhmi cu a ruang phunphun caah ai um ai ṭhi ai ṭhi um i ṭhitum cang nu fa ngei cang nu cun ah nungak le ka si fawn ti lai lo ti bantuk in mu ṭhen ti loin cutin an um ṭi thai ko nain an pahnih kar ah dawtnak um lo. Khua an sa ṭi cun nu zong nih nu rian ṭuan ve ko pa zong nih pa rian ṭuan ve ko fa an nei ve ko sihmanhsehlaw dawtnak timi an pahnih kar ah a um lo. Pakhat nu le va nih a ka ti bakmi cu sayapa kan ni hi pesa bakmi kan si ko. Ka vapa hi ka vapa amah ka dawt kho bak lo i kan pahnih kar ah cun business sipuayi bantuk men kan um ṭi. Zeizong vialte kan i ṭhen dih ko. Ka rian a rian ka keimah kan i lawk ka bank te ah an i lawk an bank te ah wow ka ti. Ka capo lengmang i a ṭha lo ka ti. Business voikhat ipi man ah deuh man an pe maw ti bantuk. Business in kan um an ti caah khan Laimi bak maw cuticun an sinah a nuam lo ngaimi kha. Kha bantuk cu an pahnih kar ah upatnak kha a um lo. Keimah ai ti deuh in an el lengmang mi kha ai si lengmang mi kha a tam. So phun li lakah phun khatnak cu dawtnak um bak loin ai ummi phuai. Phun hnihnak cu cutin a si lo. Dawt lo ngaingai, duh lo ngaingai ti cu si lo, zei ruangah tiah cun minung sinak ah nu nih pa duh, pa nih nu duh si. Tabawa bak si hi. Cuticun nuva van si cang hnu ah duhnak cu an nei ko. Hmanhsehlaw chungkhar nuam, chungkhar vanram timi maw an nei lo i mah te um i um i buai lengmang mi phuai pawl. A pakhatnak i cu ai ning deuh duhnak tlawmpal te an nei. Cun tlawmpal te nih nan i sipak lengmang ṭhiamṭhiam. Cun a phun thumnak ka hmuhmi cu a si zong ai si bal lo. Okay? Buai zong an buai bal lem lo, hawi bantuk buai lengmang mi chungkhat an si lo. Nain pakhat le pakhat kar zongah nuva si man thum al thawtnamnak zong an te ve lo. Tete cun a vapa zong a um ve, amah zong um ve, nu le va an si ve ko, an i daw pah ve ko. Nain nun man timi nuva si man Pathian nih serpiakmi thlum al thawtnamnak a ngeih bak lo mi ve no. Dawt ko bu ah dawt zia thiam lo phuai. Cu a dang phun khat cu dawtnak an nei i nain pakhat le pakhat aa si lengmang mi nuva kha pawl zong an um ve. A donghnak bik i dawtnak taktak he cun chungkhar vanram bantuk mu nuva karah upatnak le dawtzia thiam in nuam te khua a sa ṭi khawhmi nuva hi Laimi lakah an tlawm tuk rih. Cucaah nuva ceu ah hin dawtnak ngeihmi le ngeih lomi va ngei ka cu nupi ngei ka cu ti ruang i hoi chungkhar ah hoi cangmi nak tu cu dawtnak te he khuasa ṭimi sifah zongah zawtfah zongah harnak ton zongah pahnih tein lungrual tein ṭangṭi ṭuanṭi hi cu a nuam deuh ko. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam in a si. Bu cu kan hei dir cio ko. Bu chungin upa hodah kan thim lai, kan ti lai, kan thim lai, kum khat maw, kum nih maw, ṭhan khat ah kan ti lai. Bylaw policy pawl phunglam pawl kan hei suai chom ko lai. Khat deuh hi ti deuh kan hei ti ko lai i khai kan theih hngalh ciami te kan hei zulh riangmang in kan hei ṭuan ko lai nain Khrihfabu taktak a sullam thawknam thumalnak a um lo. Tlangrian thawk phun in zarhchiar in Khrihfabu ah ra peng. Cun town aya in mah ṭuanvo khan hoi ṭuan sawhsawh i lungthin tel bak lo in khan tuah an tam tawn. Cucaah vawleicung minung sinak thumalter thawtnamnak kan pek dawtnak si kan ti tu lai kan fiang ko lai. Dawtnak hi a biapi tuk. Cu dawtnak nih na kaw hawikomhnak a kan nuamhter cu. Hallelujah. Mah caah Khrihfabu ah dawtnak Pathian cung i dawtnak, minung le minung kar i dawtnak ngeih i hawikomhnak he khan kal ding kan si. Jerusalem Khrihfabu hna cu cu bantukin hawikomhnak rawl an ei ṭi, thla an cam ṭi i cawnpiaknak an ngai peng. An i nuam tuk ti a fiang. Cucaah Pathian nih zeidah tuahpiak ti si ahcun relnak 44 ah a zummi vialte hna cu i kop ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i paw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum. Zarhkhat voikhat an i pum sama. Teite nifate in an i pum a ti. Nifate in an i pum. An inn ah khan rawl an i hrawm cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei ṭi. Mithmai chiapi le innpuan buin khan biakinn an ra ti a si ma? Zeiti lunglawmhnak ma toidornak lungthin he rawl an ei ṭi. Ka ruah chun i an hei i nuam lai ni maw? An hal tuah lai. Kha hna pawl kha minung an si ma? Pathian an zum ma? Atu i nang le kei nih kan herh bantukin khuasak tintuknak zan ah ih chun ah rianṭuannak an nei ve maw? Rawl einak ti bantuk te an mang ve maw? Rian te an ṭuan ve lai maw? Ka van hal tuah lai. Anmah chan lio i an sining le atu nang na sining hoi tah sehlaw hodah rum deuh lai tuah? Anmah maw nanmah? Hawra rum deuh lai? Kanmah pei kan rum deuh cu. Anmah channak hmanh in kannih cu zei lei paoh te i a ṭhangchomi chan ah minung kan rak si caah anmah nakin kan sining a sang deuh. Sama? Kan sining a sang deuh ko bu ah annih zong rian an ṭuan ve ko, annih zong rawl an ei ve ko. Atu i rian na ṭuan, rawl na ei, umnak na nei timi vialte an si ve ko. Minung sinak i khuasak tintuknak caah nifate pawcawmnak caah na tuahmi vialte an tuah ve ko. Nain kan i dannak cu annih cu nifate an i um kho. Laimi ah cu bantuk chuahpi si lo, an nifa chim hna a zat khat voi khat pumh hmanh ah pumhan bian phan khawh lo lio si ko nifa tin le bang hi cu ha tuah khawh chun si ca ka pu tuah chun ko si ca A tak in nifate a pummi hna ka hmuh. 2017 ah kum thar thla ka ti lai cu January ah Bawipa nih thlarau a tuih piak hna i kayin an si American um i Nebraska state chungah ummi hna. Te thlarau an co hi an i nuam tuk ning hi minung hi za hrawng a rai kum tawnmi cu 60 70 hrawng an si lai. A minung i tu za 50 200 deng ma an si an dihlak upa ngakchia ai cu hna cu. Mah hlan ah cun zarhkhat voi kha ai pum tawnmi an si ve ko. Hruaitu hna an um ve ko. Aw cheukhat nu le bang hi cu an i biatak tuk i a fim ngaimi nu pawl kha an i piak ve. Kanmah Laimi zongah hin khuaruat khomi, biachim khawhmi, thil thei deuhmi nu deuh ti bantuk pawl maw? Cun thla zong cam khomi kha hoinak in tlawmpal tein karhlan khawhmi kha an um cu. Thlarau an von co i revival an von co i ni ri in thawk in zan chiar tein an i pum. An i pum i a hlehcia in inn ah rawl an chum. Dawng nih thum nih an chum i an rak i pum i pum dih in an ei dih tawn. Zanlei paruk paruk cheu in a dih tiang an tuahmi tampi si lo, la an sak ṭi, an hoi i nuam peng lio. Voi thum a kan sawm ve cu ka hmun ah cun ka va kal ve. An hoi i nuam ning le ah Pathian bia thazaang an i lak. Mino tete siang a kaimi tete pawl zong tampi an i tel. An i tel i zan fatin te an i pum caah mah hlan i ai biatak a timi phuai pawl nih an rem ti lo. Kei ka tlun inn le bang hi cu a nupi nu hi nuza ngaimi, fim ngai, thil theih ngai, cawlcang khawh ngai, thlacam khawh ngaimi nu a rak si nain a vapa le a fapa zancher pumhnak ah a tel i anih a tel kho lo. Cuticun thlakhat hnu thlakhat an kal i kum khat hnu kum khat an kal tikah bu cu an ṭhen lo, ṭhen awk ṭha bak lo, mi tlawm anmah lawng sem cu khua ahcun a dang ka inn le Kawlram mi pakhat hmanh um lo caah cimtlak lo. Cu minung za 50 hrawng ah 70 nih zanchiar an i pumh tikah cun a dang a tangmi phuai pawl nih an zai cang. An zaimi cu nan i pumh ti ve kha zai si loin khan cu bantuk cu e ngakchia pawl zong sianginn an kai. Homework tuah a herh ti tein khan an lak cang. Anmah tu kha an i pum huam ve lo tikah cu pumhnak zanchiar pumhnak cu um hlah sehlaw ti khan an hlawi duh pah. Cuti tel ve lo ahcun Khrihfa membership ah a zong chia pah hui. Zarhpini tu kha cu le regular survey an si. Zan chiar pah. Cuticun ngakchia pawl si an kai, ca an thiam sual lai lo tiah an hei ti lio an ti cuahmah kha ai pum lengmang mi fale pakhat pa le bang cu engineer ah chuak ko. Zeitik hmanh an grade a tla lo. Bawipa nih fimnak an pe chinchin. Wa ka ti an hei i nuam khawh ve ning maw? Cucu a tak in ka mu lai. Hakha zong ah kan sia Tialte chan lio cu lo fai ko seh. Zahnih le ni sawm le za sawm ti an ai kum ti bantuk thawngpang theih bal 2005 ni hong si. Um bal ko la te. Ah. Oh, okay, very good. Yeah. A um ko, um ko. Na ni 3 ti ni kum khat ti lo ti nak si. Atu hna ka cu kum man ah hin khuai kei ka theih na 2017, 18, 19 kum thum ning on i pum cang. Zan chia khana puai pawl cu Covid hnu kha cu ka pehtlaih ve ti lo, zei an lo ka thei ti lo. Covid kha cu le i pum awk ṭha do si ti lai lo na. So mah hnu kha cu ka phan bal ve ti lo. 2017 January in Covid la chu lio kum thum chung bak ani chim ahcun kum khat ah zathum um ko tong ni sani ani cun ni thong khat leng lo an i pum cang tinak si. Kawlram mi ahcun number one bak zan chiat ai pummi ahcun tuanbia thar an ṭial ko. So a ngah lo ti si lo. Duh ahcun a ngah ko. Bible ning si lo ti zong a si lo. Kanmah hlan i lamkaltu hna zong an rak tuah ve ko. Si lo maw? An i pum, hawikomhnak an tuah, Pathian he hawikomhnak an nei, minung le minung karah hawikomhnak an nei, cawnpiaknak an ngai, thla an cam ṭi, hla an sak ṭi, rawl an ei ṭi. Cutin caan dih ahcun mah le inn cio tlung ko lai cu. Cun an von it ko lai, thaizing ah an tho lai, chun ah an ṭuan hnga dingmi an rian cio an hei ṭuan ve ko lai cu. Rian dih hnu ah zanlei ahcun rawlte an chum lai, an rak cio lai, hawikomhnak an ei ṭi lai, tina kan chimmi cawnpiaknak le thlacam ṭinak pumhnak an von ngei ṭhan lai. An caah cun hi hna pawl caah cun Pathian sorry vawlei rianṭuan i pawcawmnak kha pakhatnak ah rak chiah si ti lo ai. Pathian he hawikom in um kha biapi bik an chia i an kal hlan caah an i nuam bak ko lai. An dam bak ko lai timi na mitthlam ah cuan kho ko lai. Jerusalem Khrihfa kannih Khrihfabu pastor ṭuannak ah anmah ngaingai bantuk in zanchiat cu kan i pum lo nain hi Jerusalem Khrihfabu hna i hawikomh nun minung le minung kar timi khi kan ngei tuk ve. Kan tam lo tikah khin hramthawk lio cu zani an si, zani hrawnghrang kan si i kan hoi zaw cuahmah kan ṭhial ta i a tangmi cu 60 70 hrawnghrang kan hei si peng. Minung tlawm deuhdeuh ah hruai fawi chinchin. Kan khan kan i hawikom i kan i nuam tuk ah Jerusalem Khrihfabu bantuk si. Cutin 2016 17 hnu ah a hlei in khan a hlan i a ka rem lotu pawl le a hlan Khrihfabu kan dir an rak dir ka 2008 ah an rak dir. Cu lio i pastor ka sorry Khrihfa upa ṭuanmi le keimah zong kaa tel i mah le cu ui le meheh bantuk kan i seh. Pakhat le pakhat sual phawt rumro si meeting chung zong ah maw. Tutan meeting ah ka tei sila next meeting ah keimah ka ṭhuan hnawh lai ti phun. Ca kan tlai zong ah khin chairperson ah kan ṭuan zong ah hin mah ca le Bawipa sunparnak ca ti si lo. Kan rem lomi minung ti hnawh rumro khi si ko. A lehcia in sermon kha thawng na chim kan i thiah cio ko. Mah hleh phan ve ahcun phan hlan sin ṭha tein a sen bak kan rin ciami kan ti hnawh duhmi pawl kha kan te khan thawng chim caan, caan tlaih caan, thawng thanh caan hi cu mi ti hnawhnak phun ah an hmang tawn. Kan ti hnawhmi pawl zong nih an theih ve. Anmah zong nih an kan ti hnawh ṭhan ve. Voikhat kan i pumh le bang hi cu zarhpi zan pumh si kaw mino pakhat a kan ṭhial tak dingmi thlahnak ah tiah kan ṭhutpi an inn ah pasarih ah kan i pum tawn i pakua cu kan ti tawn ko. Cu sakio kan ei i hawikom kan tuah i kan thleng hlan pawh ti a si. Cu lio cun mah kan kan pumpi mi pa kha thaizing ṭhial cang lai caah tu a donghnak te thlacam cahnak le tiah khan chim khi caan pe kha si ko. A van tho i thlacam a van cah i cukhawn ah thaizing kal cang lai caah zeikum siah ruahnak a van in cheuh tak ve ko lai i hika ah kum cu zat a um ve caah ti khan in cun a lungtlin lonak Khrihfabu cung le lei Khrihfa upa pawl cungah khan a lungtlin lonak kha a zai tak ko seh. Cucu a rak ngaimi Khrihfa upa pakhat a celh ve lo. E, mino hna nih an kan ti hnawh ti a van theih i a tho ve. Okay, na van chim ve caah khan kanmah upa nih pawl zong nih chim kan nei ve ko cu a ti le a van zai ṭhan. Khan kan a chimmi kha a dang mino pakhat in a thin rak hum ve. Cuticun a tho ṭhan. Cu thlacam cahnak caan ah cun mino a tho, upa a tho, a hleh cia bak an i chang cang. An i zai hnawh veve si cang. Khate khan mino upa le mino deuh le Khrihfa upa le patung pawl kha pum lio bak ah thlacam cah lio caan i si bak si ko. Pakhat tho dir meeting nak van a zual cang. Cutin si kaw nutung pawl an thin hung ve cang. Nubu pakhat holh kho ngam a tho a cu pum sang ti na khan nan thinhunnak nan nan chim A caan si lo, met ding si lo tiah a hei zai ṭhan. A dang pakhat thawk cun aman tuk an ti. Thlacam cah caan cu i siknak caan bak ah khan a cang ko. Cun pakua kan lim tawnmi kha pasarih pariat le 55 lawnglawng ah thawngṭha chim a thawk khawh. Thawngṭha chimtu pa pakhat chim pakhat ma cu ca ma nazi pakhat in an lau cu thlacam ca pumh lio caan thlacam ca caan bak ah khan i si bak an si. Thawngṭha chimtu pa cawnpiaktu salau maw pastor salau i khai upa nak i pakhat an kan thiam mi kha a tho ve. Chim ka mi vialte na kan chim khan dih cang. Acu thawngṭha chim tang caan ngom ti lo. Hazne se kai si pakua sang ah hi. Bantuk Khrihfabu na ka hei si a zai ve. Ka chim timi vialte kan chim ne chim huam ti lo. Minung man nan lo la ka hei zai thluahmah mai. Kai timi lo ka rel lai ti le a rel le cu le di ko. Kan hei tru ve lo kan Khrihfabu hi. Ah biatak te sem a hram thok ka liu cu thlarau minung kan rak sana ko kan i thlen cio hlah ko. Pakhat tarpa cu kan i chuak thlacam ai sorry thawngṭha chim ah kan thiam. Cuticun computer cu a rak but a laptop te cu. Cun kan i pumhnak inn ah TV he khan a van join len i a tlamtling kho lo. Zeihmanh a tuah lo. Zan i ka tuah bantuk project ah maw na ka i tim hlah maw tiah kan ruah kan ngah len ko. A tuah le internet wifi a ngah kho lo. TV he join khawh si lo i a donghnak ah cun a lung dong i ah koi le na bei sem. Tuzarh i thawngṭha chim nan ka thiah i tuzarh i thawngṭha ka ngaimi thazaang ka lak tukmi kha kan phut piak lai ka ti le ka thawngṭha chim ai aw ah khan atu cu a tlamtling hlah kaw zei ti awk ṭha hi vial in si ko seh chim bang lo chu ko. Vawlei cung ah Laimi lakah um bal bak lomi pa kanmah bu ruangah a um. Kan hei tuah ning am mak khawh ve ni kan kap lo ning maw. Sia tuan peng thang i thong chim i a thazaang a lak tukmi kha kan dihlak kha kan phun piak kan ti cu. Ka thong chim ai aw ah ngai thiam. Ma ca zan kan ti ko ngai la la bia tu ngai ti le sakau lo pai para kan kua. Kan rel khawh cio ti phun kan si. Ah kan rak cian lawlaw si. Zecaah keimah ai tiin taksa lawng kan rak nun hna. Cu bantuk bu kan rak si nain cu tak crusade zong voi kha kan tuah lo. 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 tiang in kum nga chungah crusade kan tuah lo. Hau lem lo cu kanmah te kan cawnpiak za ko cu kan ti ti. Pastor zong kan hmu kho lo. Crusade cawnpiaktu zong kan sawm bal lo. Khrihfabu tangka cu kan khon peng i hmannak um lo cu a kak chinchin. Christmas kum thar picnic ah kanmah nih cheuhra cheuhra kan thawh kanmah nih kan ei ṭhan dih. Kan hoi fim ve lo ning mu keimah zong kaa tel ko cu lio ah cun. Cuticun phung zong a nuam lo, meeting tuah zong kan i nuam. Ah, meeting tuahtu cu kan i ngaih tuk. A ruang cu miti hnawhnak ding ca i caan ṭha lungtlin lonak vial i zainak ding a caan si le kan hei i ngaih cio. Ka bantuk kan rak si. Tiah zaangfahnak in kan lungfim 2012 ah kai thleng, 2012 training course kan tuah. Kan tangka vialte Kum nga chun cheuhra chun kan khonmi vialte Mirang Khrihfabu bank ah kan rak i hrawm sual i kan rak i hlanmi biakinn kha a za lo caah tiah biakinn dang ka kawl i ka hmuh i dihlak te lungrual tein biakinn dang kan hmuhmi biakinn thar tu mah kan hmuh na kan ti ah khin dawng khat te kha kei cu Mirang pawl in ciang a kan lak caah kan i zuk khawh lo a ti i a tang ta. Philippine rammi pastor pa pakhat kha camera bu nih kan pastor bantuk ah a rak lakha pek in an rak zohkhenhtermi kha kan dawtnak in a kan bawm rua te kan rak ruah an nih an rak i tinhmi cu a ṭeng nge bantuk ah khan cu chung ihsin kan Laimi chungin kan bu chungin pakhat kha siang an kai te an lim ah pastor an tuah ve anmah le plan kan rak tuah ka vialte pakhat ah kan i kan thei ti lo. Cuticun biakinn dang kan i pum cang lai ti tikah anih nih cun kei siangkai lu cu kan in zulh ahcun siangkai sponsor kan tuahmi vialte ka sung dih lai. Cun a umnak inn zong cu camera bu nih an neihmi biakinn quarter bantuk ah khan. um fawn tikah kha vialte ka sung ah okay poi la um ta ko kan ti. Cu Philippine pastor pan ai thaw i pakhat te dong khat te ta zong ah hin pu ṭhen si no pu kan ṭhen lo. Hi tluk in kan za lawng kan i pummi kha anmah Mirang biakinn pumnak ah kan hman lo. An gym bantuk hall pi ah khin ṭhutdan rem chom, music thilri vialte rem chom, zarh fatin tein zarhpini zing ah kan vun remh, pumdi ah kan fim ṭhan. A fawi bak lo kum nga chung kan i tum cang caah khaan tampi an nei. Kanmah kan i tlum dingmi khaan hi tia rum pawl zong an kan pek duh fawn lo. Ṭhutdan rem chom hau lo ding in tiah kan ti. Minung tam tak inn apartment i i pumh zongah hin ṭhal le bang cu a lim tuk caah zarhte zan kan hlan lo, zarhpi zan kan hlan lo caah a za lawng deuhmi ṭhutdan rem chom hau lo mi biakinn ka va kawh i ka hmuh caah kan chuak lai kan ti mi a si kan ti zongah a ngah lo. Dawng khat ta zong mu ṭhen si ti kan ti naw kan buai bak ko. Kan buai bikmi cu an bank ah kan cheuhra cheukhat vialte bank account kan rak i hrawm caah kan tangka vialte fang khat hmanh chuah khawh lo ding an phit chung. Kum nga cun kan cheuhra cheukhat vialte. Cuticun kan i buai tuk. CBC USA tiang kan pale sin zong i ruahnak kan hal. Ah, hi bantuk in ningcang lo thil tuah si ṭaya na i cawi ding si an ti. Tazazung tiang cu kan phan lo, kan suai lo nain a donghnak i bia kan chah piakmi cu dollar thong 20 maw si aw 30 dah cucu a kan pek i thilri zong anmah nih an duhmi a ṭhami paohpaoh an lak i a ṭha lem lomi a hlun deuh pawl tu ah an kan pek i ca an ṭial. Kan i cheu bu ṭhen caah ti anmah kha bupi an si, kanmah kha cheu tu a chuak tu kan si ti ve hoi khan an i lak i cuticun kum nga chung kan cheu ral cheukhat thong tam ting tampi cu thong 20 kan hmu. Kan lung a fak cio, kan thin a hung cio ko. Biafang dang in kan tangka vialte a thu dih. Koi lo, zei ti awk ṭha kan ti mi kan thut. Cuticun kanmah tein zero in kan thawk ṭhan. Mah hnu ah ka lung a fim. Aw, Bawipa duh ning tein Bawipa tangka ko kan rak hman lo caah kum nga cun kan khonmi vialte kannih nih cun building biakinn cawk ning rumro ah kan rak buaipi. Kan rak buaipi i biakinn cawk ning rumro ah khin biapi ah kan chiah caah a vialte a lak bak in pa ti. Cuticun zero in kan thawk ṭhan i mah hnu kha cun a bia lawng kha kan focus. Kei zong kai thlen cang cu ahcun Bawipa dawtnak ka thei ka ko. Thawngpang kan theihmi saya le tete pakhat hnu pakhat an cah. Kum khat ah crusade voi nga salole voi ruk kum fa tin te kan tuah khawh. Amak an ti kho tuk sia le pawl nih. Kawlram lei zong in siseh 2013, 14, 15, 16 lio cu a i tong lengmang khawh si. Pathian mi hmang timi thawngpang kan theihmi paohpaoh kan sawm, kan auh, kan cah, innka kan on. Kum khat ah crusade cu zat timi ri kan khiah lo. Nain a tlawmmi cu voi thum tal hi cu kan i zuam tuah lai kan ti. Pastor kan nei lo caah pastor lakha pek ding a um lo. Mah ruang zong kan tuah khawhmi zong a tel pah. Cun lawng ma si loin pumpak chungkhar in kan khawmh fawn tangka kha dongkhat cu zat sian tawk in crusade ca ti zong khi kan tuah. Cheukhat ram ramdang i Laimi le Khrihfabu dang an tuahmi tete pawl an thluachuah ham zia te nan nih le cu le biakinn cu tangka nan i har tuk tikah kan theithiam tuk. Zeihmanh ah khin kan chim kan theithiam tuk maw chim ding zeihmanh um lo. Cheukhat cu ham zia an thiam i tahchunhnak ah a dong thum nih vanlawng man ta kan la. Cun zan ruk cu hotel man ah kei nih zan hnih kai thawh, kei nih zan khat kai thawh. Ti bantuk hin an i ham cio i cuticun an van i ham cio tikah cheukhat nih dong thum nih vanlawng man an i ham, dong nih nih hotel man an i ham, rawl man kha dong nga nih an i ham tikah Khrihfabu ning khin chuah a hau tuk ti lo. Kha zong cu idea ṭha si ve. Kanmah zong kan rak tuahmi tete pawl maw. So cuticun kum khat ah voi nga voi atu ka chimmi hi crusade pi atu nanmah bantuk i maw a zarh ning pi tuahmi si. Kawlram lei a rak rami si lo le chungkhat cingla lak i Pathian rianṭuantu hna tete thawngpang kan theihmi cawni nga zarhte zarhpi ti bantuk rak lutmi pawl thawngṭha an rak kan phorhmi khual an rak tlawng sawhmi pawl kha cu rel chih si lo maw kha pawl zong caan kan pek dih. Kha vialte rel chih ahcun kum khat ah an khual tlung i thawngṭha chimtu pawl pakhat chung kan ngei peng ko. Cutin kum li nga kan rak kal hnu cun keimah zong tel chih in upa pawl kan dihlak in taksa minung in thlarau minung ah kan rak thleng thluahmah. 2016-17 kum li nga kan kal hnu a rau hnu cu ai kan i pumh ning pawl le kan meeting hi an nuamh khawh ning cu khuaruahhar a si. Saya pakhat New York le Buffalo le pastor a ṭuan balmi Malaysia zongah Laitlang zong upa ṭuan bal experience ngei mai a ngei i Bible siang a kai i leiba tangka pek a duh ah kan khua rian rak ṭuan i tangka caah ka awlokchong ruang i chikkhat te rian ka rak ṭuanmi a si. Ka siangkai man leiba ka van dih in ka ṭhial ṭhan lai caah nan bu ah zei rian ka khinh hna u tiah Pu Pui Lin tein a kan ti an kan umpi. Cu siapa cu aw zeihmanh ah kan khinh lo caah zeikum seh advice ah ruahnak cheutu ah kan in chiah. Kan meeting fatin te cu a kan ṭhutpi ve ko. Ki biaceihtu le vawlnak tu si loin ruahnak petu ah General meeting kum hnih um ca kan voi thum a kai manh. A ṭhial lai kum ah kan meeting chung an chim a khuaruahhar tukmi cu COVID hnu si 2022 ah khin sorry 2021 kum ah khan si 19 hrawng a rak phan sa i vawlei cung i Laitlang le Malaysia le US ah Khrihfa bu ah upa ka ṭuan meeting fatin te ka kai peng. Nanmah Khrihfabu bantukin suimilam pathum hrawng lawng nih agenda 40 dengmang nuam tein meeting tuah i tuan ah a dih khawhmi nanmah lawng kan hmuh bal. General meeting mu zapi ka khuaruahhar tuk. Kannih le bang cu pastor ka ṭuannak le Pathian ka ṭuan Khrihfabu bang cu chun ni tlak zat te ni ah chun ni tlak man agenda pakhat kan dih kho lo an ti. Pakhat ne che pakhat zei ruangah ka ka puai cu zeidah a biapi zeidah biapi lo timi member vialte an thei cang. An thei cang ca hin herh lo bia khat zei kan chim lem ti lo. Tahchunhnak ah kan ceihkhan ning tete a puang. Kha cawnpiaknak kan tuah hnga lo maw? Aziah tuah lai lo cu hi tluk a ṭhami sile ho na kan sawm lai. Asia pa nangmah nih hin na theih deuh lai caah ṭha na timi kha rak contact ko kan ti ko. Crusade tuah kan nak hna ding. Khrihfabu te tikili nak kan kal lam hawikomnak caah kum fatin te kan tuah tawn mi si kal si khoika kan kal ṭhan lai hmunma cuticun a thei hngalmi nih van chuahpi u van ti tikah duhnak te pawl pakhat nih cucu pakhat nih cucu pakhat nih cucu hmun thum a um. Cu hmun thum lakah khoika ah ṭha bik a naihnak bik tiah khan kan van ti i vote kan lak i a dih ko. Hmun khatnak a duhmi kut thlir uh kan thlir. Hmun hnihnak a duhmi kut thlir uh thlir. Hmun thumnak a duhmi kut thlir uh thlir. Mah cu picnic ca i hmun mah kong ah hin minute 2 a rau lo. Siapa laksawng zeizat dah kan pek lai ta cun kan ceih khan ko sia maw kan speaker ca laksawng zeizat kan pek lai tiah ka chim cio ti pakhat nih hin thong kha sanga dollar maw a van thok ah koi ka tlawm deuh thong nih ti pakhat au ṭhan sile a dang khan nih cun siapa te nang te mi nih zeizat an pek tawn an ti oh bu khan bu kha cu ai dang ko na na tlangpi sia cun bu fa deuh cu zat bu ngan cu zat hrawng le a tlangpi cu zat ka van ti cu si ko ah tam le pawl ṭha ko cu te kan ti okay cu ti sia cun a tam bik cu zat khan nan na tla maw tla Khrihfa bu speaker laksawng pek ni kong ah minute 3 kan rau bal lo kan ti colh ko zeicah zeidah he lo kan thei cang cu mu khan khan si tikah kan meeting Khrihfa upa meeting le bang cu meeting a lo lo bia song thlo kan lo ter a nuam tu kan nu bu na kan ti tawn i cucaah mi cu sayapa nih kan ti nak si Laimi Khrihfabu meeting tuahmi ah suimilam pathum i a general sawmi chung a lim khomi nan mah lo nan si ti an i nuam tuk fawn i meeting kan di fatin hawikomnak ruang kan ei ṭi a zungzal kan si tawnmi cu meeting nak in kan ruah i caan sau deuh kan i hawikomnak kha a si. Khual ka tlawng ka tlawng lo zat inn ka phan ahcun barbecue na ka inn kha biakinn hmai te ah kha si tikah khin lam nai te si. Cuticun barbecue na rawpi tawn kan ei ṭi kan inn hnu kha kau pi si. Caan caan ah hin kha pup rak pup di bang nan inn cio va kal nan hmeh chung rak ken u kan inn ah ei ṭi hna lai. Ti bakin anmah nih chum ciami cu an rak ken ko. Special chum hau le lo hau cu ro ei ko si ko. Ummi pawl kha kan i hrawm dih ko i hawikom na rawl an ei ṭi, kan i lengkai ṭi, bia kan ruah ṭi, kan thabatnak le kan nuamhlonak le kan i lawmhnak te pawl kan harsatnak pawl kan i chim cio tiah a zaang tuk. Minung hi lungthin lei sibawi nih an chimmi pawl maw hi psychology lei zong ai tel pah. Na intuarnak, na khansa chiat na zawnnak kha na ngaihchiatpimi kong siseh, mi pakhat khat sin ah Thinphan um lo tein na phuang dih ahcun na phuang ngam ahcun na chim khawhmi minung maw za ah 40 hrawng cu na lungthin a dam cang. Atu cu kan nih yin phuih ngam ding minung um lo. Kan hnu ah ka kaw ceih ṭha lai, nehmah kan hmang ṭha lai ti bantuk kha kan hmang hna cu maw? So mah caah khin Khrihfabu ah thawtnamnak ka rak in ka rak teh tuk cang i cu Khrihfabu cu an kan ṭhialtak thluahmah i khuate fale sianginn kai ding high school lim in college pe ding um ti lo caah um thai ding ah a si kho bang lo men dirhmun an chuak khua cu. Mah ca kan ṭhial tak i 2022 nu cu ai ah kei zong kha ṭhial ti usi ka van ti kan dihlak kan ṭap ko. Ka chim ve hi bantuk Khrihfabu cu minung a thong thong si ko kei pastor ṭuan ka ngam tuk ko ko ka ti hna anmah pawl sinah ṭhen lai ah he. Atu ah anmah le ṭhialnak khua cio ah khai a rak teh cangmi pawl atu ni kan i pehtlai ni kan i cham dih ko. Ka bantuk Khrihfabu kan ngai tuk ee. Jerusalem Khrihfabu bantuk te simi te kan ngai tuk. Khrihfabu thawknamnak sullam cuticun ka rak fiang. A nuam tuk. Cukan kan ti cu. Sapa te ka bantuk bu na dir ṭha ko lo kan ti. Pa Bawipa no ko seh ka ti. Na dir bak ah cu kan rak ṭhial hnawh bak ko lai kan rak tel bak ko lai na bu ah kan ti colh ko. Chim duhmi cu chungkhar zongah hawikomnak zongah dawtnak in Pathian bia ning kal ahcun nun man minung sinak sullam thlum al thawtnamnak kha kan tehter. Hallelujah. Cu bantuk Bawipa duhning tein a tuahmi Khrihfabu cu Pathian nih ṭaun a lak bak. Relnak 47 ah Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a lutter lengmang hna. An zor maw an karh? Zeicaah Pathian nih a duhning a fialning te an tuah caah Pathian nih a chap chinchin cu. Pathian thluachuah hi ṭha tein ngai ka zawn tiah zanlei zongah Pathian thluachuah kong kan cawn kan cawn cang lai caah maw Pathian thluachuahnak hi na sawksam ding a si ahcun an chap piak bal lai lo. Amah duhning tein na kalpi na hmang ahcun an chap chinchin lai. Zei le paoh te chawva zong a si, minung zong a si. Tahchunhnak ah tu ah nan Khrihfabu ah maw minung a thawng in in chap lai he ti ko seh. Khai minung thawngkhat cu zeidah ka tuahpi lai, zeitin lei ah ka kalpi lai ti na hngalh lo na tlaupi lai. Mah ca Laimi kan ṭhancho lonak, thluachuah chap awk kan ṭhat lonak cu um ciami hmanh kha sullam nei te hman kan thiam lo. Mah ca ka ti lengmang nak si. Fimnak kan pau, a lam kan thei lo, a ruah awk kan hngalh lo. Cuticun kan sung hna lo dingmi thluachuah tampi kan sung. Kan bong ṭhumi te van ṭhang ṭhan usih. Na hngalhmi a tho tuk rih tampi rak cawk rih man ti. Tampi kan cawk ha, kan pe rih ko lai. Ma cu chung in sile Jerusalem Khrihfabu hna thlarau an co maw? Revival a tla maw? Pathian nih fa an bia maw? Minung le minung kar zongah an i bawm maw? Hawikomhnak an nei maw? A bia an cawng maw? An i nuam maw nuam lo? Nuam. An i nuam tuk. Mah tiang dih lo. Ka von kal thluahmah la a tuan bia um tu anmah bantuk an si ve na nanmah zong an si ve na. An i nuam. Thiang Thlarau thawng le thluachuah thawng in. Cu tikah zeitin dah a cang ti ahcun Jerusalem i Jesuh a zumh lomi phuai pawl kha Farasi pawl le tlangbawi pawl in an huat tuk an rem lo. Cucaah zumtu kha Jesuh a zummi paohpaoh kha pakhat hnu pakhat an tlaih thluahmah. Thawng an thlak, an vuak, an hrem. So harnak fak tak in Jerusalem ah a tlung. Peter zong Johan zong tlaih an tong i an tuk an vuak i ralring an pek. Jesuh min i thawngṭha zong an chim lai lo. Mi zong nan cawnpiak lai lo tiah lamkaltu a ngan pali von kau piak hmanh. Lamkaltu a ngan pali. Relnak 17 18nak ah khan Lamkaltu pali relnak 17 18. Keimah lawng van rel lai von ka zohpi te. Sihmanhsehlaw hi thil hi mizapi sinah a karh chin lengmang nak ngah lo. Hi mi hna hi Jesuh min in aho sin hmanh ah biachimh ti hlah u tiah kan thlauh hna lai tiah an ti. Cucaah inn chungah khan an kawh ṭhan hna i thil umtuning zei bantuk a si hmanh ah Jesuh min in ahohmanh nan cawnpiak hrimhrim hna lai lo i aho sin hmanh ah bia zong nan chimh hrimhrim lai lo tiah an ti hna. An thlauh maw? Ralring an pek maw? An ṭhihphaih maw? Sile Jerusalem i Khrihfabu hna lamkaltu te tal chi harnak an ton maw? An har tuah lai. Minung hi fahnak le harnak kan ton ah hin kan i lawm maw kan ngaihchia? Kan lung maw a thaw, kan lung maw a zor? Lungzor a phung si khakha. Cucaah nang zong Pathian lei kal hlannak ah kan nung zat tiang in ti ko seh maw? Hi khuasei hlan ah na lung a rak zor cuahmah mi kha khuaruahhar a si lo. Na zulhmi ruangah le na tonmi ruangah khan a si. Kan pawng ṭhumi cio kha chawnhbiak ṭhan u sih. Ka unau, na lung a zormi zaangfak te na si ko, van ti ta. Sile lungzor hnu ahcun zeidah kan herh? Zeidah kan herh? Lungzor hnu ah zeidah kan herh? Lungthawng kan herh maw? A herh. Anmah zong an lung a zor, an tha a chia. Phundang chim ahcun thlarau lei ah an ṭhangcho maw an ṭumchuk? Khakha an ṭumchuk cu an ning a ṭih, an ral ṭhatnak pawl a zor chinchin. Oh, tunai ka van rel piak lai ka ti le ka van tlol i hika Timote kuan nih a ngan pas kau duh hlah maw? A ngan pakhat relnak pasarih ah hin Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miral chia ah kan ser lo. Zei a si? Van pe rih. Miral chia ah kan ser lo. Cukhon teh. Dawtnak, ṭhawnnak, mah le mah tei khawhnak tu in a kan khahter deuh a ti. So ralchiatnak ningzahnak hi Pathian sin i ra mi si lo. Kan ral a chia, kan ning a zah, kan i phuhrun timi hi Pathian Thiang Thlarau sin in a si lo. Maybe thurhnawmmi thlarau sin si lai. Maybe na minung sinak in a si lai. Cucaah atu ah Israel, sorry, Jerusalem khua an ral a chia, an thinphang, an lung a zor. Mah ruangah thla an cam ṭhan. Thla an cam ṭhan i lamkaltu a ngan pali relnak 29 in 32 kar ah thil a cangmi te ka von rel piak hmanh lai. Von ka zohpi law. 29 nak in 27 nak ka von rel piak lai maw? Cuticun Herod le Pontius Pilate cu hi khua chungah hin Jentail mi hna le Israel mi hna he khan a thiangmi na sal Jesuh Messiah i na sermi cu doh awkah an i pum taktak a ti. So, bawi le bawi an i do maw Pathian kha? Zumtu pawl an tlaih, an kham, thong an thlah. 28. Nangmah nih a hung um te lai ding na rak ruah ciami le na rak khah ciami vialte kha tlinter awkah an i pum a ti. 29. Cucaah atu cu Bawipa an kan so sonak hi kan hngalhpiak law kannih na sal rual nih hi na bia cu ralṭha chinchin in kan chimnak ah a nawl kan pek ko. Wait, wait, wait. A kan hronak hi kan hngalhpiak tiah thinphannak, buainak, harnak an ton maw? An lau maw? An ralchia maw? An lungzor maw? An lungthin a zor bak a ṭum chung cang cu si lo maw? An tonmi le an sining ruangah a si. Cu tikah cucaah thla an cam. Kan hngalhpiak relnak 30 mi nih damnak an hmuhnak hnga an na kut cu sam law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaruahhar le hmelchunhnak cu umter ko hna tiah an ti. Thlacam bawmh an hal. 32 31 annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Hallelujah! So, khakha Pentecost ni si ma? Pentecost ni a si ti lo maw? Pentecost ni cu hika ai si. Thlarau a toih piak cang maw? Khai minung pawl Jerusalem ah Thiang Thlarau thawngin lunglawmhnak rawl an ei ṭi, an i pum ṭi, a bia an cawng ṭi, Khrih kong thawngṭha an chim nain harsatnak ruangah buainak ruangah an lungzor an ṭumchuk caah bawmh an hal ṭhan. Cutikah Pathian nih thlarau rianṭuannak ṭhawnnak a pek maw pek lo? Khakha kei nih cun Bible ah cu keimah na min ka pek chommi si second revival tiah ka ti. Um her maw? Pathian thlarau kan co hnu zongah minung i sual ṭhan khawh kan si ma? Minung i tluk ṭhan kan si ma? Minung i lungzor thatchiat in ralchia ṭhan khawh kan si maw? Kan dihlak in si maw ti lawng si lo a si taktak cang. Na ton cuahmah mi na sining a si. Zankhan na ka chim bang ah tuhlanh i lungtak tein thangṭhat hla na sakmi vialte Bible man kha chiahtak sian loin thaw takin na rak rel tawnmi le na mitthli in thla na rak cam tawnmi vialte kha atu kha bantukin na cam ti lo na zeitluk dah sau cang. Bible lungtak tein a thaw tukmi rawl von ei i khim khawh lo bantukin na rel khawh ti lo nak zeitluk dah a rau cang. Na mitthli na tlak ti lo nak zeitluk dah a sau cang. A zan khan ah tu rel chi lo i maw a liam ciami chu vialte minung tam tak an zor cang cu. Mah caah khi second revival thlarau ṭhanghphawhnak kan herh. Hallelujah! Kan herh dih. Cu hnu lawnglawng ah cu Thiang Thlarau thawng in Thlarau in an khai ralṭhatnak le lungthawhnak mu ṭhawnnak in an khat ṭhan i ralṭha tak in Pathian rian an ṭuan ṭhan. Cu lawng ma si lo a ti relnak 32 ka von pe ta lai. Cun zultu hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khah dih. An ruahnak aa khat maw? An lungthin ai khat maw? Zei ruangah? Aho thawngin? Thiang Thlarau Pathian thawngin a si. Cucu a takbak in pastor ka rak ṭuannak Khrihfabu ah ka teh i ka hmuhmi a si. Thiang Thlarau nih hmunhma a lak cang ahcun keimah timi a um ti lo. Pakhat nih pakhat upat ai pe. Pakhat nih pakhat bia kha pakhat kha a dawt i cuticun hmunhma a pek deuh. Thlarau nih lam a hruai lo i taksa minung hna cu ka bia in dong seh. Keimah ka theih ka hngalh ka fim ti lei phun in amah ruahnak le a lungduhnak kha biapi ah a chia. Hitin ka chim ah hitin ka tuah ah a ngaihchiat lai maw? Ka tale minung a thinhun sual lai maw? Ti kha an ruah lo. Nain thlarau in thlarau nih hruaimi hna cu hitihin ka chim ah an ngaihchiat sual lai maw? Bawipa a lawm lai maw ti kha an ruah cang. An chim hlan in an ruah hmasa. Anmah duhnak in midang duhnak kha usa an pek. Cuticun Jesuh chimmi kha si. Mi nih rak ka tuah seh ti nan duhmi kha mi kha zei si tuah hmasa ve ti si lo maw? Aho cio paoh hi mi a dawmi cu dawtnak an co ve. Mi upat a pemi cu upatnak an co ve. Kan dihlak kan theih ciami si. Kha ve bantukin mi zei a rel lomi zong kha mi nih zei ah a rel ve hna lo. Cucaah kha bantuk Khrihfabu chung zongah innchungkhar zongah dawtnak tang dawtnak tling pakhat le pakhat kar ah Bawipa ser ning kawh au ning tein an kan nunter khotu taktak cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau hmunhma a la lo ahcun kan thluak in kan ṭhuat dih lai. Kan dihlak in kan biachim ning pawl zong kan cawlcangh ning pawl zong zerngeihnak phun in mah duhnak le mah thluak i rin in khan kal a si. Laimi hi kan ruahnak leng hi kan zer tuk. Ka fim lo kan hei ti ko cio i siang kan kai lo kan cawn lo cawnnak kan nei lo biachimnak ah cu kha bantuk kan hei i ti nain chunglei te ah cun makhan chin seh mu fim aa cuhmi mi zuamcawh hmangmi kan tam tuk. Cun mi nih a theih hngalh deuhmi mah nak i ṭuan khawh deuhmi an hmuh ah le an hnahchuah an hnahchuah hoi. Von chim deuh ah le an i nautat hoi. an i duh hau. Ei Laimi si cu Laimi cu na hrinmi cu na van chiak ve. Na duhthim si ve hlah kaw. Mirang hna sinah minung ah khan rak cang ser lai ning hna. Miphun ngan deuh pawl. Korea hna ah chuah si lai ning deuh hnga. Atu cu Laimi hi cu aw fimnak vawlei lei zongah le a niam tukmi miphun. Thlarau lei ti zongah, biaknak lei ti zongah, rianṭuannak lei ti zongah, i zuamnak lei ti zongah, hoi-dang miphun dang ramdang he ta international level he ta cun a niam tukmi ah na rak chuak i ei kan dihlak in keimah tel chin zaangfak te nan hei si ko ti. Nangmah duh thim cu si lo. Cucaah kha bantuk in a simi miphun kha si peng ding ah si ti lo kan chan ahcun thlen ve cang a si. Mi zei rel lo miphun in mah zawn lawng ruahmi miphun in ai uahmi miphun in mizuam cawh in zer ngeimi miphun lungput a ngeimi sin ihsin mi bawmchantu, mi dirhkamhtu, mi thapektu, mi toidor miphun sining in nangmah thleng hmasa. Nangmah nai thlen ahcun na nupi ai thleng lai. Na nupi ai thleng ahcun nuva khan fale an thleng lai. Cuticun Khrihfa nun timi Khrih muisam kha na nun ah a lang ahcun an in cawng cuahmah ve te lai. Cuticun dawkaw kan generation ah kan thleng cang lai. A nu bik ah ummi miphun Pathian a min te lawng in biaknak um i thlarau lei ah ai biatak lomi si ti loin thlarau lei ah Khrih muisam langhtertu miphun sining kan kal har lai. A ngah tukmi a si. Bawipa thawng in thlarau thianghlim thawng in miphun ngan ah kan cang ṭhan khawh. A miphun bia, a miphun ca bia ka chim lo. Pathian sunparnak ca ka chim a si. Bawipa a kan ser ning cang tein minung timi duhpi tah dawh a tat dah maw? Khrih muisam lomi serka i Adam le Eve sualnak an tuah hlan i ka bantuk minung nunzia, Khrihfa nunzia taktak ngei khawh ding i kan chimmi cu a si. Thiang Thlarau kan herh. Thiang Thlarau lo in cu Khrihfabu chim hlah. Nuva pahnih te lawng fa ngei rih lo hmanh ah khan an lungrual kho lo hi. Ma cu pahnih lungrual ti lo ahcun i sik cang ah nuam ti lo cu. Khrihfabu nih fan an kawlnak ah khan Pathian cu dawtnak a si timi Bible caang te kha vei an chuah pang ah tar ding maw Lai puan he ṭial in khan nubu hna nih an rak zuar ve inn ah an rak zuar i Bawipa cu dawtnak a si tiah cucu inn ah tar hau cang khoika hme kan tar lai an pa nih aw mileng pawl zong an hmuhnak ah innpi ah tar u si an nu nih cun an pa kha thlen seh a duh ah kan pa i thlarau lai biatak lak Pathian dawtnak thei u seh tiah selo ihpa bu zong ihkhun cung i hmuh khawh ding ihnak khan ah tar seh ti an nu nih ihnak khan tar a duh an pa nih innpi ah tar a duh ma cu kong lungrual khawh lo an i si ciam ah an thlek ko cu si minung he Pathian cu dawtnak si timi khoika tarnak kong na lungrual hlah ko thinhun ve ve cang nu ahcun mah ca lungrualnak taktak zumhnak pakhat ruahnak pakhat lungthin i khah u timi a kan khahter khotu hi Thiang Thlarau lawng a si. Hallelujah! Kan kong thumi cio va ṭhang usih. Na ruahnak leng tiang in Thiang Thlarau na herh van ti ta. Na ruahnak leng tiang in Thiang Thlarau na herh. Kan herh maw? Kan herh maw? Thiang Thlarau hmunhma na pe na pek ahcun mi zawn ruahnak na nei lai. Dawtnak na nei lai. Zaangfahnak na nei lai. Cun Thlarau mi a au lai. Mi upat zia, dawt zia na thiam chin lai. Nun ningcang nunzia thiammi na ra lai. Zeiruangah a fim tukmi Pathian nih na nun lam an hruai cang cu. Cu atu lamkaltu hna cuticun ralṭha ngai in Jerusalem ah cun Pathian rian an ṭuan. Okay, ka point bik cu kha sala hi ti ka van chim le 5 minute ka van dih cang lai. Pathian in thluachuah a pek hna i a chap chin hna i thlarau laksawng a pek hna. Cu Pathian pekmi thluachuahnak cu mah ca lawng ah a si lo. Ko lo maw? Mah ca lawng a si lo. Zapi caah midang caah hmang ding a si. Jerusalem Khrihfabu an palhnak te ka van chuahpi hna lai. Pathian thawngin thlarau thawngin An lung ai rual. Nanmah cu nan si lo. An lung ai rual. Hawikomnak nanmah bantuk ka ti duhnak maw? Hawikomnak rual tuai anmah nuam in an bu chung te lawngah an i nuam. Jesuh nih Jerusalem chung lawnglawng ah nuam tein i um u a ti ma? Zeiti? Zeiti ne? India ram ah Jerusalem, Samaria, Judea le vawleicung khuazakip ah a ti. Cucaah Bawipa Pathian thluachuah hiti ka van chim lai. Pathian duhning tein Pathian bia ning in na hmang ding a si ahcun na hmang ahcun an chappiak chinchin lai. An chappiak lai i cu an chappiakmi thluachuah na, na hmuh chinchinmi ah khan nain kau chinchin in na hmang ahcun na ram an kauhter chinchin lai. Vawleicung khuazapi ca tiang i Bawipa nih thluachuah pek a kan duh. Sihmanhsehlaw anmah an rak palh hmasa bikmi cu anmah tein Jerusalem te lawng ah an i nuam. Lai phung bia si maw si kan hngal lo. Utlak nih hin zei si vei lo vei lo kene sia kene maw si na kene ah khan na kene ah khan zeitin an ti ma kha mah ta chung ma kha. Aw keimah umnak a kau bik i keimah umnak he kaa nuam bik i pungsan in mah ca te lawng ah mah umnak lawng i i nuam riangmang in kaupi in Pathian duhning in hmang an i tim lo. Pathian nih warning a pek. Nain an leng an chuak hlei lo. Jerusalem chung lawng te an um peng. Okay, a ṭha. Ṭha tein kan chim ral i kan in pek i nan kal duh lo ahcun Bawipa nih caan ṭha an pek i nangmah lungtho tein na kal lo i nai thawh lo ahcun na ṭuan lo ahcun ṭuan lo awk ṭhat lo dingin a tuah te lai. Kal lo awk ṭhat lo dingin an tuah te lai. A thiam tuk kan Pathian a thiam. Lamkaltu a ngan pariat a van phan tikah zei thil dah a cang ti si ahcun lamkaltu ngan pariat relnak pakhatnak in pathum ka lamkaltu pariat relnak pakhat in pathum. Cu ni hrimhrim ah cun Jerusalem khua Khrihfabu nih hremnak in hram aa thawk a ti. Zeidah thawk? Ah, harnak tong ṭhan maw? Lamkaltu pawl kha dah ti lo cu a zumhmi vialte kha Judea ram le Samaria ram ah an i ṭhek dih a ti. An zaam maw? Cu Jerusalem hmanh ah um awn ṭha ti lo. Ka pe rih lai. Stephen kha biaknak lei in a biatakmi a cheu nih an vui i fakpi in an ṭah. Sihmanhsehlaw Saul nih khan Khrihfabu cu hrawh aa zuam, inn khat hnu inn khat in a kal i a zumhmi hna kha nu thlu lo, pa thlu loin a hnuk hna i thong ah a thlak hna. Jerusalem ah an i nuam tuk Thiang Thlarau thawng in maw? Nain Bawipa nih thluachuah a pekmi cu tuzing i a hram thawk bik a chimmi bia kha ka van kir ṭhan lai. Thlarau laksawng thluachuah an pekmi cu i chiah ding ah maw hmang ding ah? Kau chinchin in hmang ding si lo maw? Amah duhning tein na hmang lo ahcun hman lo awk ṭhat lo ding an tuah te lai. Cucaah Jerusalem pawl Jerusalem ah Israel Jerusalem ummi pawl kha an hmang lo caah Paul timi Saul min thlen maw a thlah i hremnak nganpi in an in tuar i tunai ah harnak an in lio ah thla an cam i revival an pek ṭhan sama tunai lamkaltu nan pali ah khan an umnak inn pi ni maw thlarau in kha maw ralṭha thawngṭha chim maw khoika khua chung lawng ah Jerusalem lawng ah khan si. Cucaah Pathian nih cun Jerusalem ram lengpi tiang in khan a duh piak. Thlarau lei ah na ram kauhter ve ding ah sawm kan duh hna. Na ruahnak kaupi chia ding ah sawm kan duh hna. Na ruahnak a bi kho tuk caah pei Bawipa nih chappiak khawh lo dah si cu. Na lungthin ngan seh. Hallelujah. Nai ruahchanmi nganpi si pek seh. Kan bawng ṭumi muan chim na thlarau ram kauhter ko van ti ta. Bi tuk in sia hlah salo maw? Wala kan pe lai cu ca lamkaltu a son lamkaltu si lo. Saul timi pa a thlah i Macu pa pakhat te lawng man kha Jerusalem pi ummi zumtu vialte kha khi a ṭhawt dih hnawh kha. Cucaah an Jerusalem an zaam tak i khuadang ramdang ah an tli dih. Cuticun relnak pasarih Okay, relnak sorry. Relnak pali nak si. Pasarih ka ti relnak pali. Zumtu aa ṭhenmi kha a kengkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha kha an chim. Wow! Jerusalem in an zaam maw? A kengkip lo ah ramdang khuadang an phan maw? An phannak kip ah zeidah an tuah? Thawngṭha an chim. Ka ruah i maw tuan tein ṭha tein lungtho tein chuak i thawngṭha va chim sehlaw kha bantuk harnak an tong hnga lo. Tuan tein mah lungtho tein ṭuan an i tim lo i Pathian pekmi thluachuah hmang an i tim lo i an ṭhutpi peng caah hnulei in sawh pah a haunak a si. Theithiam nih van chim bia maw? Hnulei in force van pek pah a haunak kha a si. Cuticun an phannak kip ah khan thawngṭha cu an chim. Mah caah hika kan cawnpiaktu mi tu zing ah Pathian nih thluachuah an in pek ko. A liamciami caan tampi chungah thlarau zong na co i laksawng zong na co ko lai. Lawmhnak, na ngamnak, daihnak Bawipa thawngin cu na comi thluachuah pawl cu Pathian duhning te na hmang lo caah le Bawipa fial ning tein na tuah lo caah khin na thlarau laksawng pawl na lo thlo caah le na thihter ruangah khin hi hna pawl bantukin na si. Pathian nakin mah duhnak lawng na buaipi. Pathian duhmi nakin nangmah duhnak kha biapi ah na chiah i na caan, na thazaang vialte na hmang lengmang caah na thlarau laksawng na thluachuahnak pawl a thi ruangah khin atu nan dirhmun a si. Tuzan hlan tiang mu. Cu bantuk si peng dingah an duh lo caah second revival Bawipa nih an pek. Revival timi hi mitthli tlak le tluk le rilh le au le ti bantuk theng a si lo. Peter nih thawngṭha a chim lio ah thawngṭha a ngaimi hna cungah hodah a tlung? Hodah a tlung? Thla cam piak maw? Hla sak maw? Nain thlarau an co maw? An nun aa thlen maw? Bawipa dawtnak an thei maw? Hei, thei. Cu zong cu revival phun khat ṭhiamṭhiam a si. Revival a umtertu hi minung si lo Pathian a si. Pathian lawnglawng nih revival a kan pek khawh. Kanmah tein serchom a ngah lo. Nan na theih haumi cu revival a umternak a ruang cu kanmah nuamhnak le lawmhnak ca lawng si lo. Kanmah nun kan i thlennak thawng in midang zong thluachuah an co ve nakhnga a si. Midang zong Pathian lei ah an rak kal khawh nakhnga ca a si. Jerusalem pawl an i nuam tuknak ah kan ralchia i Bawipa kan bawm ko e an ti i ralṭhatnak Bawipa nih a pek second revival a pek zongah anmah nuampi an i nuam caah Bawipa nih a duh lo. Cucaah khan Jerusalem in chuak lo awk ṭhat lo dingin innka a on i an phannak ram paoh ah thawngṭha biatak an chim. Cu ve bantukin nanmah cio zong Bawipa nih atu ah nannih cu hi state nan phan dih lo. Lamkaltu pariat nan phan dih lo. Atu nannih cu lamkaltu pali 29 lawng nan si rih. Second revival a herh liomi nan si. A ra lai. Hi hnu hmailei ah atu tan chung zongah hin minung tampi a hlan i lungzornak vialte ṭhawnnak a thar in an hmuh cang. A hlan ah a tha a chiami lungzormi pawl kha atu ah lungthawhnak Bawipa nih an pek ṭhan. Atu ah khin a thi cangmi na dawtnak, lawmhnak, na ngamnak, daihnak, lungthawhnak pawl kha Bawipa nih a nungter ṭhan. Tutan crusade ah cu an nunter ṭhanmi kha cu Kha vialte kha inn i ṭhutpi ding i an pekmi si lo. Bawipa duhning tein man ṭhan ding ah a si. Hallelujah! Biafang dang in Bible chim bantukin na comi thlarau mei kha mihter hlah. Mihter hlah. Culo ahcun ka ra lai nan mei inn kan ṭhial piak lai ti. Mah ruangah thlarau mei a kan alhter i minung tampi Laimi nih kan rel i kan chim tawnmi revival phun ning theng in tutan ah a si lo zong si kho men. A lam a au le a ṭul le mitthli tla lo zong si kho men. Nain a biapitmi cu nun thlen hi a si. Dam hi a si. Luatnak hi a si. Pathian he karhlan ti ṭhannak a si. Cucu Thiang Thlarau thawngin a si. Hallelujah! Bawipa nih kan dawt. Hallelujah! Bawipa nih second revival kan pek. Hallelujah! Bawipa nih a aw kan theihter ṭhan. Hallelujah! Kan ralchiatnak kha ralṭhatnak a kan thlenpiak ṭhan. Kan ngaihchiatnak kha lunglawmhnak a kan thlenpiak ṭhan. Kan lungzawmnak vialte kan lungthawnak kan pek ṭhan. Kan thilri vialte kha a kan ṭhumhpiak ṭhan. Kan ṭemṭawnnak vialte luatnak kan pek. Hallelujah! Hihi thluachuahnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kut peknak in Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Cucaah u le nau, Bawipa nih a voi hnihnak an in kawh ṭhan. Bawipa nih a voi hnihnak an zaangfah ṭhan. Thiang Thlarau nih lam in hruai ṭhan. Ruah sur lio ah thlarau cawlcangh lio ah Bawipa lei ah a than in i ap ṭhan. Cuticun khuaruahhar in rami vialte hi vial minung hmanh hi zumh awk tlak le zohchunh awk tlak in nifa zarhfa tein nan nun ahcun mi area vial hi chung hmanh ah khuaruahhar thlarau mei alh chin piak ko lai. Na thlarau mei alhnak kha na innchungkhar zongah a alh chin lai. Na innchungkhar thawngin na Khrihfabu ah a alh lai. Nan Khrihfabu al tikah hawidang Khrihfabu pawl zong an rak zoh te ko lai. Khakha Thiang Thlarau nih cu bantuk sining in rian a ṭuanmi cu a si. Cucaah Bawipa a ṭha tuk ee. Na rak co i atu ah thlarau mei a thar in a alh tikah hin miter ṭha lai ci, lothlau lai ci, nunter peng ding zongah cah kan duh ko na. Zeitin in dah timi pawl rawl ei dih hnu in kan peh ṭhan lai i thlarau in a khahmi hna le thluachuah phun li kong pawl le thlarau kan khah khawhnak hnga zong cuticun kan cawn ṭi ṭhan rih lai. Kan dihlak kan dir lai. Lawmhnak thlacamnak kan nei ṭi lai. Tuchun cu nazi a ṭih cia kan tam hmanh lai. Pahnih ṭih ṭih ah thawk khawh kan i zuam lai. I mat tikah si lo. Zeicah nan caah rawl an in cahpiak cia, khengtawl zong a hau lo. A ṭuantu kha a um cia. Na ei i kheng hlonh i rak ra ṭhan ding lawng si ko caah maw nazi pahnih bak ah dir ṭhan khawh ka van zuam lai i kan caan a tlawm ngai cang caah khan si. Sile Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Bawipa, caan saupi a rak i hngelh cuahmah mi ka thlarau tutan zarh ah a thar in a ka ṭhangh ṭhan caah kai lawm. Bawipa, ralchanhnak le thinphannak le lungzornak in lawmhnak na ngam daihnak a thi cangmi pawl tutan ah hin na nunter ṭhan caah Bawipa kai lawm. Bawipa, hi thlarau mei alhnak te hi a mih sualnak hnga lo ka bawm ko. Jerusalem khua i Jew mi Israel pawl bantuk tein na thin hung in na lung an fahter i fungfek he tuk hnu lawng in na rian ṭuanmi si ti lo i Bawipa na ka khinmi le na ka tuahtermi kawhkawh teimak le zumhawktlak tein a dihdong tiang in lungtho ngai in a ṭuanmi si dingin fimnak ka pek, ṭhawnnak ka pek, ka bawm ko, lam ka hruai ko tiin kan dihlak lawmhnak bia chimnak bawmha thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Saupi thlacamnak amen kan hrawm ṭi lai i kahin siapa nih rawl caah mu thla a van kan campiak te ko lai. Kan dihlak thla cam ṭi usih. Hallelujah, amen. Cungnung bik Bawipa na cung kai lawm ka Pathian nangmah thawng lawnglawng in a si. Amen. Bawipa na ṭha, ka Pathian na ṭha. Nangmah nih na kan zaangfah caah tu ah hin a si. Bawipa, revival timi taktak, lungthlennak, thawhṭhannak, Bawipa na kan pek caah hin a si. Ka Bawipa a thi cangmi pawl, Bawipa nangmah nih na nunter ṭhan. Maw ka Bawipa ka Pathian cu a thi cangmi pawl nunternak thlarau ai menh cuahmahmi thlarau pawl nunternak Bawipa thluachuahnak na kan pekmi cungah hin ka lawm tuk ee ka Bawipa ka Pathian u na cungah ka lawm. Hallelujah. Amen. Bawipa na ṭha ka Pathian u na ṭha tuk hringhran. Tutan zarh chungah hin nika Delhi a ummi na fanu le na fapa le na an nunnak ah hin Bawipa thlarau lei ṭhangh khawhnak taktak a simi Bawipa nun thlennak Bawipa na kan pek caah kai lawm. Ai hngilh cuahmah ai ngalh cangmi thlarau pawl a ṭhanghter ṭhan. A tlung cangmi nun a thawhter ṭhan. Thil a ritmi hna an thilri na chaakpiak hna mi cungah Bawipa kai lawm hringhran ko. Maw ka Bawipa ka Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na ṭha tuk hringhran i ka Pathian tu ni caan tiang lam na kan hruaimi cungah hin Bawipa lawmhnak bia ka chim. Na fale hna nih hin Bawipa nangmah mertak riangmang in kanmah le duhnak lam cio in kan rak nun sual caah pei kan nun ah hin thinphannak, launak, lungretheihnak le Bawipa lungdong in Bawipa lungzawl riangmang in kan ummi vialte atu tan ah hin Bawipa na aw na kan theihter i na thlarau ṭhawnnak in a thar in aa hngelh cangmi thlarau vialte na kan ṭhangh ṭhan caan na min thangṭhat in ko seh. Bawipa nangmah duhning bangin i ralṭha tak le lungrual tak in Delhi an um chung vialte zong ah hin na sunparnak langhtertu dingah lamhruai ko. Bawipa biakinn chung i rak i phan caan te lawng si loin an tuahsermi kip le an kalnak hmun kip ah na sunparnak langhtertu zohchunh awk tlakmi Khrih muisam a kengmi fale siter hna. Cunglei a rami thlarau fimnak in khahter hna law Bawipa anmah in thawk in na dawtnak thei ti lomi le thlarau lei ah a ṭumchuk cuahmahmi vialte nangmah le a rak kalpitu na an si khawhnak ah hi na fale vialte hmang hna. An dihlak in thlarau fimnak le ṭhawnnak khahter law lungthin i khat in Bawipa lungrual tein vawlei cung na kan sermi kan nunnak sullam nei takin thlum al thawhnamnak in a nung khomi an si khawh lai nak nga na min thiang thluachuah ka pe. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo, tuah seh ti ka duhmi ka tlorhter lai lo, ka tlinter hrimhrim lai ti na biakammi cu tuchun i thawngṭha ngaimi na fale cungah na tlinter cang caah Bawipa na cawl kai law sunpar lianngan upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pe dih. Lawmnak bia chim cawk lo in khamtu Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Hallelujah sunparnak he khan Pathian hmaisabik ah na min thangṭhat si ko seh. A thar tein nihin chun ah Bawipa thlarau van ruah na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk. Thlarau rawl na kan dangh ṭhan caah kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Caan karlak ah Bawipa taksa in kan herhmi tirawl Khrihfabu nih an kan serpiakmi kan ei ṭhan cang lai. Thazaang thar a kan petu tirawl a si khawhnak kha nang nih thlua kan chuahpiak ko sawh tiah lawmhnak he Khamhtu Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen.